Ay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani, likawan nga mabasa sa ulan, agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa nakapalatuntunan ng Bombo Report sa afternoon edition. Subungan sa badong inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Matod na kita tubtog na alas sa isang sining hapon. Nakita man na pag-updan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagit kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod, kag makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita, just click like and share para malabot ang aton makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Ataw subong sang Sabado, Oktubre 30, tuig 2021. Para sa aton nga Christmas countdown,
56 days to go before Christmas. Kailiton din na sa mga pangulong dinalaan sa mga balita lokal. Pumilag Bacolod, ginpasaka ang numero sa mga aplikante sa 500 sa uling adlaw sang registration. Nagsaluga pa itong mga balita sa lokal. Minordidad patay sa pagbungguanay isang tricycle kag single nga motor sa hinubaan. Nagsauli na itong balita sa lokal, security guard sa isa ka restobar ginkuhaan sa armas sa mga kawatan sa Kabankalan. Sa mga balita nasyonal, Chedocon Commission on Higher Education, ginalauman nga matigayon ng pagbakuna sa 80% ka mga estudyante sa kolehiyo. Kaysa dugang paginatong mga balita sa nasyonal, Metro Manila, nangin flat ang curve sa kaso sa COVID-19 sa sulod sang siyam kaadlaw. Sa dugang paginatong mga balita sa internasyonal, Metol sa Sudan, nagasaka sa bangod o kung nagasaka bangod sa nagapadayon nga kinagamo. Ang mga mahinig nagapangunang mga balita lokal kag international ako na balita nasyonal kag international kag posible pagiging magalutan samtang nagapangalaga ng Bombo Reports afternoon edition. Time check 45 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 5 sang hapon this time. Kuha nato ng update sang isa ka aksidente nga nagluntad sa hinubaan sa nga nagligad nga adlaw tungkol sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kag sa latest update no kag isa ka minor de edad ang dead on arrival. No, sa subong no check ni nato ng latest update no kag kung ano gid man ang istoryahanay no sa between sa duwa ni ka mga panig o sa duwa ni ka mga kampo no, kung ano gid man ni ang ilaning nga desisyon kung may pag-ariglohan na ibala o kung magapasaka sang kaso ang namatyan. Balonin naton. Sige, sa duga pa yung update sa patrol kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andrew, minor de edad nga babae patay sa pagbungguanay sang motorsiklo kag tricycle Bombo Andrew sa banwasang hinubaan. So ang biktima diri ang nagaedad sang 16-year-old nga babae. So Bombo Andrew, natabo ini nga pagbungguanay dito na yon sa barangay Bulwangan, especially sa sitio Bagtik nga banwasang hinubaan. So ang biktima diri anom kabilog o kung walo dala ng Bombo Andrew ang sakay sang motorsiklo. So ang sakay sang tricycle ni ara sang 5 ka mga pasahero Bombo Andrew, 4 ka mga babayi kag isa ka lalaki, no, maliban na sa driver anom sa tanan. So ang motorsiklo so duha nagaedad sang mga 17 anyos. So Bombo Andrew, ang nasambit nga vehicular accident no nagasugod ini sa paglabay nila sa isa ka taytay no sang motorsiklo nga ginadala sang isa ka lalaki nga 17-year-old. So Bombo Andrew, ang motorsiklo halin sa barangay Asya going to south. Ang tricycle naman going to north ni siya from barangay Talipapa. So nagbungguanay sila duwa sa paglampas na sa taytay. Bali, Okay, Bombo Gracelyn, head-on collision ginigali. Kamagyan mo po, Andrew? Head-on collision ginigali. Yes, Bombo Andrew. So ang taytay nga ini, duga art ni siya Bombo Andrew mo, pasaka ka, maglabay ka dira mataas ni inataytay. So magtaklad ka danay antes dulhog, no? So no sa aton sining Deputy Chief of Police sang hinubaan nga si Police Lieutenant Jaime de Quillo, ang motorsiklo nagdulhog dito sa nasambit nga taytay kag pagkalago sa curve road no dito nagbungganay ang motorsiklo kag ang tricycle. So madasig ini Wawandro ang pagpadalagan. So pag dulhog before sila mabungganay nagarektada ang motorsiklo no sa tiyak ni nga lane na naglapaw na siya nagwala siya sa concrete nga kalsada. So pang ining tricycle nga sugata iya layo pala naglikaw na ni Bobo Andrew no sa dito nga bahin sa curve na nga dalan. So pag likaw iya ining motorsiklo hindi nag-status sa tiyak nga lane nag-request sa dayon so do wala sila coordinate wala sa dalan so muna. So that's why nagbungguanay.
Kag ang patay ni nga meron na edad nga 16-year-old nga babayi, Mhm. nagapungko ni siya sa front seat, no? Kag Mm. ang damage sa motorsiklo ara na yun gid sa front, no? Amo na nga makita mo matamaan bala ang Puso, damage gid. sa motorsiklo sa pagbunggo man na do na natamaan man ni ang biktima no Oo. ay suno sa aton nga interviewee Mm. nga dughan, no? Dito sa Oh. dughan nga bahin igo ang biktima. That's why hindi Mm. siya ang napatay. Okay. But Bombo Grace, in ang sa single nga motor ni, siya lang isa ni ang nagasakay or may angkas man siya? May angkas, Bobo Andrew, no? Mm. Pag sa ila paglantaw, no, sa driver, do may iningnan, pero ano pa rin nila? May Kabog. further investigation pa nga pagaymoon kung ini nga driver naka-inom gid bala Mm. sa alcohol. Mo gina ang problema perme no. Gakos gina perme sang aksidente sa dalan. Especially kung ang mga drivers bete makainom bala no kung mo na gani bala kapila na nasulit-suliton man kung ikaw be nakainom kag magamaneho pa, so it's better lang gid nga paano mo ni palugdangon mo na lang gid anay ang alcohol no, patahawon mo blang alcohol antes ka mag-drive pro tod mag shot kablati mo na blang bali nga drink moderately lang blati 1 bat kada o kung 2 bats da okay na no, hindi ka na maglapaw dira bala sa alcohol consumption mo kay budlay na no, basi makatuga ka pa da sang perwisyo sa dalan o kung maka-aksidente ka pa da, Bombo Grace. Yes, Bobo Andrew, no? Drink responsibly at the same time, drive responsibly, man, Bobo Correct. Andrew, no? Ang mga pangalan sa biktima, Bobo Andrew, amuday Sanday Jerry Gormatico, 27 anyos, si Sunday Aniver Elarmo, 20 years old, ang isa ka minor ng babayi, injured lang, no? Pag si Angela May Bayer, 18 years old, minor nga lalaki, kag amo ning minor nga napatay nga babayi, minor pagid nga sakay sa motorsiklo Bobo Andrew, kag si Jerome Balasabas, 17 years old. So, mga residente na sila tanan sang hinubaan Bobo Andrew. So, Pero di ni sila kuno padulong, papuli na ni sila, di ni sila naghalin. ang mga sakay sa motorsiklo Bobo Andrew, halin sila sa isa ka barangay, doon nagalagaw ini sila, Okay. according sa kay Lieutenant Diquilio. Mm. So, kapulit na sila sang natabo ang aksidente. Okay. So ang sa single nga motor papauli naman eh. So, Bobo going sila sa south, no, ang single nga motor, wala sa kabalo kung mapuli na sila or may kadtuan sa amo tong oras. Basi mahapit pa to sa iban nga limnan kay basi kulang. Walang takaw na Bobo Andrew, no? So, Bobo Andrew, ari ang pahayag sang Deputy Chief of Police ang hinubaan PNP nga si Lieutenant Jaime Diquilio. Ito ni ma'am, ginbanggaan isang sang motorcycle ang tricycle nga may pasayro nga di makabilog. Oo. So, ang tricycle ay ang motor may kuan kabilog na kuan na bay gangkahanay na nagladwas na kabilog. Ang motorcycle na ginadrive sang minor na doa bilog. Mga 17 years old, mga lalaki ini. Narinig sila sa Barangay Asia going to south. Dason ang tricycle going north from Barangay Pulipapa. So, dila sila nag-meet sa may Taytay, sa may Barangay Buluangan. Kung kumbaga ang ining motorcycle, kaya ang ining bridge pala ma'am, kakasangkaan siya ma'am, ga-arc siya ba kumbaga, so pataas niya ang Taytay. So mataklad siya anay antes magdulhog. So nakataklad na niya ang motor. Tapos ang pagdulhog niya dito, may carb road na da ma'am. Paglampas niya sa Taytay, may carb road. Kag dito sila nag-meet sa tricycle. Nag-approach man sa Taytay. So, suno sa
investigasyon nga ang motorcycle madasig ang ilang pagdulhog. So na daw nagkuan bala daw nagritada na lang siya sa tiyak to nga lane. So ang hambal to gani nga daw nagwa na gid siya sa concrete nga kalsada. So nagbalik siya. Nakabalik pa siya pero na-manage so sang kuan nga mabalik pero dasig ang ilang dalagan. So ang nagsugata man sa iya nga tricycle nagpanaman tani na likaw sa iya pero sa hambal ko ginanga pagbalik to sang sang motor ang motor na igo yagid ang tricycle hit niya ni ang sidecar sang tricycle nga kung sa diin ang minors dito dito nagapungko ang sa motorcycle kung tanawon maging ilan nga motor diri is grabe niya pagka-damage no daw ang iyang front wheel niya damage kini. So ang isa ka minor dito 16 years old na babae nga sa tricycle amon siyang na-hit kumbaga sang pagbangga. So siguro naigo itong iyang dukhan o sa diin nga vital points siya patay din sa dito mismo sa scene. Sa transit siya, sir? O sa transit ni siya. Okay. Pod nga tatlo mga kababayi. Sang kagabi ito, ginkuanto nila nga may mga balik-balik kuno ang mga kamot ito kag tiil. Pero sa latest namon nga information nga mga hematoma lang to galit kag minor lang kuan sa ilang tiil. Kagway mo sila mga damage, kid nga sila nga severe damage sila nga or why severe silang injury. Mo lang itong isang on the spot na patay gid. Sa motorcycle, yes, sir? Sa nag-aangkas na, duwa sila. Kamusta sila yan? Ang ini sila may mga fractures ni sila. Duwagin sila. May mga fractures ni sila sa ilatiil. So no, sa information nga kuan nila dito nga posible hubog ay muna nga why na control sa motorcycle sa pagpadulog nila. Pero subject for confirmation pa. Bombo Grace Lynn. Yes, Bobo Andrew. So, sunod sa mga kapulisan ang pamilya sang biktima nga napatay Bobo Andrew ang wala naman sing plano pa nga magpasaka sang kaso batok sa driver. Okay, no? So, ariglohon na lang gid na, no? Kung magkamuma lang natin, mag-ariglo na lang gid na sila, no? Pero ang mga ang sa motor, ang sa single, tisubong di baldaman sila, o base sa panaysayon sa police, no, sa deputy sa hinubaan, Probombo Grace Lane na wala man sila na hindi man sila ma-under sa reglementary period ng 18 hours. So, wala. Okay, sige, no, but at least no ti isa na ini sa mga leksyon bala actually do kadamo na nagakalatabo man mga aksidente sa dalanon bala especially involved ang ginaaligar nga mga nakainom nga mga drivers. So do dapat malikawan ta lang gid ni, no? Inom lang ta sang masarangan naton, di lang gid kita mag-inom sang tudo-tudo dira, no? Halong-halong lang gid kita kay kabudlay sa sitwasyon, no? Especially mo paning lakas sang panahon naton, ako na nga muning COVID-19 pandemic, ano pa, no? Daw damo pa sa mga nagakalatabo nga mga insidente o kun aksidente sa mga iban nga mga bahin, no? Especially di sa probinsya sang Negros, Bobo Grace Lynn. Bobo Grace Lynn, madamo gid nga salamat. Yes, Bobo Andrew, ini si Bombo Grace Lynn na batong nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton, no? Live sa patrol matapos kagidulong sa to ng update sang isa naman ni vehicular accident nga involve ang sa ka-tricycle kag single nga motor. So, grabe man subong, no? Dapat hindi gina naton nya pag pasugtan na lang gid bala, no? Nga permi na lagi kita maka bati sa mga balita ng mga aksidente darabi nga ginaaligar ang mga driver na kainom. So subong ti ara pa ning liquor ban, no? So ati ano lang gid bala, no? Paiway lang anay. Uhaw na gid, no? Imni lang tubig. Sige, no?
Time check, 58 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. This time, no, magatagwa na isang plan ka mga panumdom, no, kay dugay-dugay, standby ka mo kayo magasulod ng aton nga Bombo News Center. Para sa aton nga Bombo Network News. So mga kabombo, standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa Time check, 59 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kag welcome back sa itong tutunan ng Bombo Report sa afternoon edition. So, standby na ako kay dugay magasulod ng aton nga Bombo News Center, no, para sa aton nga Bombo Network News. Ang news center na magadulong sa aton sa mga latest updates sa balita nasyonal at balita sa international. So subong tema, man ini nga mga patimaan, no, mismo sa sulod sang siyam ka adlaw ang pungsod Pilipinas o kunang sa bahin sa Metro Manila mismo nag-flat na ang curve. Ang curve nga ina amo na ang mga kaso sang COVID-19. So which means nagnubo na ang kaso sa nasilingning nga bahin o area sang pungsod. Metro Manila kabalo kita nga do grabe gid ang pagduging sa mga kaso dito, especially sa NCR nga region. O kaga hindi man to masagang ang mga nagpositibo sa virus. So kinadri sa Western Visayas, especially sa syudad sa Bacolod, tinakabato na kita sa nga duwa na lang ka mga digit kag manubo pa sa 20. Sige, so standby kaya rin nato nga Bobo News Center para sa atong nga Bobo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ika-30 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Paglilinis ng voters list, matatagalan pa matapos ang filing ng mga nais na makaboto sa darating na eleksyon. Yung hearings naman ukol sa mga nuisance candidates, sisimula na ng COMELEC. Samantala, ang pamahalaan target ma-fully vaccinate ang 50 million katao bago matapos ang buwan ng Disyembre. At sa entertainment news, pagbati buhos ngayon sa Pinay Beauty Queen na si Cindy Obeñita matapos na manalo kaninang madaling araw bilang Miss Intercontinental 2021. 1 million na doses naman ng AstraZeneca vaccine mula Japan na tanggap na ng Pilipinas. At leader ng NPA at isa pang kasama nito patay sa enkwentro ng grupo at tropa ng pamahalaan sa Mountain Province. Ilang high-powered firearms na recover. Mga kandidato naman sa local political party ni Manny Pacquiao ginawang independent ng COMELEC. At sa ating balitang palakasan, superstar LeBron James nakarecover na mula sa kanyang injury upang pangunahan ang panalo ng Lakers para masilat ang Cleveland Cavaliers. Bago sa detalye, kami inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inamin ni COMELEC spokesman James Arthur Jimenez na hindi magiging madali ang paglilinis nila ng voters list kahit tapos na ang pagpapatala ng mga nais makaboto sa kanilang tanggapan. Ngayong araw kasi ang pagsasara ng pagtanggap ng poll body doon sa mga magpapatalang bagong botante, pati na yung magpapa-reactivate at pati na rin yung mga lilipat ng kanilang voting area. Inaasahang aalisin
sa naturang listahan yung may multiple registered entries. At yung magiging matagal daw sa proseso ay gayon din yung iba pang mga ginagawang hakbang ay upang matiyak na lehitimo yung makakaboto. Maliban nga dito mga kabombo, abala na rin ang COMELEC sa paglilinis ng talaan ng mga kandidato. Ilan kasi sa mga ito ay nuisance o pampagulo lamang sa darating na halalan, habang may mga inaasahan din na substitution hanggang Nobyembre 15 ng taong kasalukuyan. Huwag niyan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay COMELEC spokesman James Jimenez. Itong listahan po na ito ay binigay natin para magkaroon ng pagkakataon yung mga kandidato na isaayos yung kanilang mga nakikitang clerical error. No? Pag may nakita silang mali ang spelling ng pangalan nila halimbawa o mali yung pagkakasulat, pwede pa nilang ipaayos hanggang November 8. Ulitin ko lang, ang deadline for corrections and of clerical errors ay hanggang November 8 po. Yan ang point itong tentative list natin. Ngayon itong listahan natin, mababawasan pa po ito. Kasi nakalagay pa dito yung mga na-identify na natin na maaring makasuhan pa sa pagiging nuisance. So ito lang po, basically, yung mga nag-file noong October 1 to 8, minus yung mga nag-withdraw na, pero mababawasan pa po ito. Gaano po ba katagal ang processing screening ng pag-identify ng legitimate na botante at double registrants, Sir James? Ongoing po yan at tuloy-tuloy po yan. Ano? Wala tayong particular na period na yan ang gagawin natin tapos na. Hindi po ganun. Ongoing po at tuloy-tuloy po yan. Continuing po yan. Nagsisimula po yan mula sa tinatawag nating ERB, no? Or Election Registration Board, kung saan sinasala natin lahat ng aplikante. Pag dumaan sila sa ERB, yan yung unang pagkakataon kung saan hahanapin natin yung mga pangalan nila just in case na sila ay rehistrado na somewhere. So magkakaroon po tayo ng screening dyan para malaman natin kung multiple registrant na yung kaharap natin. After that, mapapasok sila sa database and then kasama na sila dun sa checking ng mga iba pang bagong pasok. Now, periodically, nagkakaroon tayo ng pagsascan ulit ng buong database natin. And usually that takes about anywhere from 3 to 4 weeks. Alright. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang tinig ni COMELEC spokesman James Jimenez sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala naman, ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB inaayos na ang mekanismo para matiyak na ang mga tsuper ng pampublikong sasakyan ang makikinabang sa ipamamahaging fuel subsidy at hindi mga operator. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, minamadali na ngayon ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB ang ginawang paghahanda para ma-download at may mamahagi na yung nakalaang 1 billion pesos na fuel subsidy sa mga nasa public transportation. Ito yung mapupunta sa mga ngayon ay sa mga operators ng mga pampublikong sasakyan. Sinabi ni Undersecretary Martin Delgra, ang chairman ng LTFRB, sa ngayon ay nagpaugnay na sila sa Land Bank para magamit yung dati ay yung cash card o yung fuel card na ginamit noong nakaraang taon para sa mahagi ng naturang subsidy rin alinsunod sa Bayanihan 2 o Bayanihan 1. At ito ay para mapamahagi nga may download na sa lalong madaling panahon. Pero sa ngayon ay inamin ni Delgra na hindi pa nila hawak at hinintay pa nila yung pondo mula sa Department of Budget and Management. Sinisigap din daw ng LTFRB na makagawa ng mekanismo para makikinabang talaga ay yung mga chopper o mga driver ng mga pampublikong sakyan gaya ng mga papaserong bus, mga jeepney at mga iba pang mga PUV at hindi yung mga operators. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Martin Delgra. We have prepared for the downloading of the funds insofar as LTFRB is concerned at ipapaabot po natin ito sa DOTR at doon po natin kukunin yung pondo galing sa DBM. We already have coordinated with Land Bank para po magamit din yung mga Pantawid Pasada cards that we have used noong 2018 at saka 2019.
Yung Pantawid Pasada cards ay nasa mga operator, yung tinatawag na franchise holder. Pero we're looking at ways by which maibaba din at magagamit mismo ng mga tsuper kung saan sila po yung bumibili ng krudo. Lalong-lalo na yung tinatawag nating mga traditional jeepney na yung mga tsuper bumabiyahe sa ilalim ng tinatawag na boundary system. So sila po yung gagamit, yung mga tsuper ang gagamit kasi sila po yung bibili ng krudo sa gasolinahan po. Ganun pa man, if I may, Yusek Rocky, pagkatapos habang nakipag-coordination meeting po tayo sa Land Bank, makipag-coordination meeting din po tayo sa DOE para mai-plastar yung mga mekanismo patungkol sa mga oil companies that will be participating, pati na rin po yung mga listahan ng mga participating gas stations. So, sa mga susunod na araw, ipamamalita po natin ito para alam po ng mga tsuper kung saan po sila pupunta ng mga gas station. Ang bahagi ng pahayag ni Attorney Delgra. Samantala, kaugnay naman sa nakatakdang pagtataas na ng seating capacity sa mga pampublikong sakyan, partikular dito sa Metro Manila at karating na lalawigan simula sa Nobyembre 4, inihayag ni Yusek Delgra na natakda silang magkaroon pa ng mga konsultasyon kung paano ay magagawa yung sinasabi na gawin ng 70% yung seating capacity ng pampublikong sakyan, lalo na yung mga bus at mga yung jeepney. At nilinaw din niya o kaya inamin na pinapayagan na talaga yung kahit yung standing na yung nakatayo lamang doon sa loob ng sakyan, provided na ito ay pasok pa rin sa limit na 70% capacity. Na ito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Yusek Delgra. What was proposed and approved by DOTN and approved by IATF, magsisimula po ito sa November 4, yung pagtaas ng seating capacity from 50% to 70%. Ito po ay aprobado na for road-based public transport na mga bus, mga jeep, UV Express, as well as sa ating mga tren. Inaayos na po natin yung mga preparasyon, kasama na po yung konsultasyon sa ating mga public transport operators and drivers para maikasa at maipa-prepare po natin na maayos sa pagsisimula ng pagtaas ng passenger capacity na ito. Magsisimula pa ito sa Metro Manila muna, and then eventually we will determine and approve the increase in passenger capacity sa ibang rehiyon ng bansa po. Ang bahagi pa ng pahayag ni LTFRB Chairman Martin Delgra. Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Ang concern dito, may tanong dito sa atin. Paano ba magiging qualified ang isang driver ng public utility vehicle? May panahon ba na dapat driver ka na within a certain period of time o kahit yung mga bagong driver? Dahil may mga umuwi na sa probinsya at pinalitan ng mga panibagong driver, Bombo Raymond. Qualified din ba sila? Well, actually, sa kasalukuyang sistema, Bombo Dennis, yung operator, yung tatanggap ng naturang cash subsidy. Dahil ang pagbabatayan ng mga beneficiaries ng LTFRB ay yung mga nakarehistro sa kanilang tanggapan. So kung hindi nakarehistro, ibig sabihin kolorom. So hindi yan pwedeng maka-avail. So batay sa kanilang listahan, ito ay mga operators, yung mga nakalista. So gaya nga ng sistema dati noong sa bayanihan to recover as one or to heal rather as one ay nakasaad doon na through Land Bank, meron silang ibinigay na yung parang cash card na gagamitin nila sa mga gasoline stations para ipakita at doon ay ibabawas kung magkano yung ipapakarga na gasolina. So ang mangyayari, gagawa nila ng paraan para yung
subsidy talaga ay makikinabang yung chopper. So pagkabigay sa operator ay dapat maibigay sa chopper yung card para sila naman yung nagpapakarga, lalo na yung tinatawag na boundary system, at para naman hindi sila kumbaga lugi at may dagdag na kita sila dahil imbes na panggasolina ay sa nila na dahil nga meron silang ginamit na subsidy sa gasolina, Bombo, Dennis. Okay. Hanggang kailan na magkakaroon ng ganitong biyaya para doon sa ating mga drivers, Bombo Raymond? Hanggang tuloy-tuloy ba yung oil price hike? Ganun ba yun? Well, sa ngayon, ang sabi ni Yusek Delgra ay ito ay parang one time, big time for now. So, yun lang, isahang bigayan at tingnan lang daw kung meron pang pangailangan para magbigay ng panibagong ayuda para sa mga apektadong nasa transport or public transport sector, Bombo, Dennis. Okay. O sige. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Hindi nababahala ang hanay ng militar sa posibleng ganti ng Dawla Islamiyah o DI matapos na mapatay ang leader nila na si Salahuddin Hassan. Ayon kay 6th ID Chief at Commander ng Joint Task Force Central na si Major General Juby Macsuy sa panayam ng Bombo Radio, nakahanda sila. Ano man ang magiging hakbang ng naturang grupo dahil matagal nang nakalerto ang kanilang mga tauhan sa anumang posibleng senaryo. Para ho sa opisyal, mas mabuting ang lumabas itong mga armadong kaalyado ni Hassan upang maaresto ng mga ito at mapanagot sa batas. Una nga dyan mga kabombo, napatay ng mga otoridad itong si Salahuddin na itinuturing na emir ng Islamic State Link na DI terror group, maging ang asawa ng terorista na si Jihana Minbida ay nasawi rin sa insidente na nangyari sa barangay Damablak dun sa Talayan, Maguindanao nitong Biyernes ng madaling araw. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Major General Juby Macsuy. Si Salahuddin Hassan alias Urak, siya ang emir ng Dawla Islamiyah Philippines. Ibig sabihin, siya ang leader ng Dawla Islamiyah terror group sa buong bansa, na kung saan ay patuloy na naghahasik ng lagim, hindi lang po sa ating kapwa Muslim kundi sa buong bayan ng Central at South Central Mindanao. Lagi po kaming may contingency plan, gaya ng sinabi ng ating Pangulo na kailangan mahintuan itong paghahasik ng lagim ng teroristang grupo sa pagkatapos ng kanyang termino. Ito ay effort ng buong gobyerno, hindi lang po ng inyong armed forces. Ito na subaybayan natin sa tulong ng ating kababayan at saka sa dedikasyon ng ating mga operatiba ng ating gobyerno na kung saan ay sa masigasig na pagtatrabaho ng tinatawag ko ay ang ating mga intelligence unit na kung saan ito ay nagtatrabaho ng tahimik na may dignidad kahit sila ay hindi nagpapakita, ay kaya natin natuntun, lalong-lalo na sa tulong ng ating mamamayan dito sa Maguindanao. Sa last na publication ng reward ng ating gobyerno, meron nakapatong sa kanya na 1.3 million pesos na napabuya sa kanyang pag nakuha na si Salahuddin Hassan. Tiniguyan ni Joint Task Force Central Commander Major General Juby Macsuy sa interview ng Bombo Radio Philippines. Sa dagdag pang mga balita, nilalayo ng gobyerno na ma-fully vaccinate ang 50 milyong individual laban sa COVID-19 sa pagtatapos ng taon habang dumarating ang mas maraming bakuna sa bansa. Sa isang public briefing, sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa na patuloy ang pagtaas ng vaccination rate sa bansa, lalo pat mahigit 700,000 ang nabakunahan sa loob lang ng isang araw noong Biyernes. Sa ngayon, ang bansa ay nakatanggap na ng mahigit 100 milyong kabuuang virus vaccine ngayong linggo. Anya, pataas ang rate sa vaccination kung saan nasa 32% na at umaasa sila na makuha ang
50% fully vaccinated bago matapos ang buwan ng Disyembre. Pakinggan natin si National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa. Oh yes, definitely. So as of now, we have inoculated 58 million doses na sa ating mga kababayan, and I think kalahati nun already is more than half of that is already the fully vaccinated. So pataas ng pataas yung rate natin, nasa 32% na tayo. So hopefully makukuha natin yung 50% fully vaccinated by the end of December. Yes, definitely. The hospitals have felt yung decrease ng new cases and vacancies in the ICU. Ang problema yung papalitan sila ngayon ng mga non-COVID, yung mga dating hindi makapagpagamot at makapagpa-ospital, ngayon ay pumapasok pa rin sa ospital. So busy pa rin yung mga kasamahan nating healthcare workers sa iba't ibang pampubliko at pampribadong ospital. Yung napakinggan si National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa. Bombo Entertainment News. Patuloy ang pagbuhos ng pagbati sa Philippine beauty queen na si Cinderella Faye Obiñeta matapos na manalo kaninang madaling araw bilang Miss Intercontinental 2021 pageant na ginanap yan sa Sharm el-Sheikh, Egypt. Kabilang sa nanguna sa pagbati ay si Mrs. Stella Marquez Araneta, ang chairperson ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated. Batay pa sa kasaysayan si Obiñeta, ang ikalawang Pinay na nag-uwi ng corona bilang Miss Intercontinental Crown. Ipinaabot din ni Araneta ang pagbati ng buong Pilipinas sa ibinigay na malaking karangalan ng 25 anyos na beauty queen mula sa Cagayan de Oro City. Ayon pa sa Binibining Pilipinas Charities, noong una pa man ay maraming mga kababayan na ang pinahanga ni Obiñeta at ngayon ang buong mundo dahil sa kanyang ganda at galing. Kaugnay nito, bumuhos din ang pagbati mula sa mga fans at netizens sa social media dahil sa mistulang kwento ni Cinderella ang kanyang journey. Si Cindy, na isang Tourism Operations Officer, at ang mga role model ay sina Saint Mother Teresa at basketball legend Kobe Bryant, ay advocate ng cervical cancer awareness and prevention at press freedom. Sa final portion ng question and answer sa Coronation Night, dito na pinabilib ni Obiñeta ang mga nanood at judges nang tanungin siya sa isyo kung ang pagsasalita ba ng Ingles ay mahalaga para sa Miss Intercontinental. Narito naman ang bahagi ng winning answer ng pambato ng Pilipinas na si Cinderella Faye Obiñeta na kabilang sa nagpanalo sa kanyang bilang Miss Intercontinental 2021. Good evening, ladies and gentlemen, and my question will be, as an international ambassador, do you believe that speaking English is important for Miss Intercontinental? Why or why not? As an ambassador, I don't think that speaking a specific language is very important here in Miss Intercontinental or any pageant at all, as long as that woman is a woman of power and grace, commitment and intelligence, no matter what language she speaks, and that woman is actually a woman of style and substance, then she can win any pageant or any endeavor that she is into. Also, it's very important, I have learned here actually in Miss Intercontinental, that a woman should be or should possess power of substance, and I believe I am that woman, because that is the essence of a modern day Miss Intercontinental, that we are living in a world wherein it's very hard to survive, and as Miss Intercontinental I would like to be that source of hope, that source of inspiration on the true power of beauty, and that is felt on the kindness of our hearts and definitely on the sincerity of our loving actions. Shukran, Sharm el-Sheikh. Inyong napakinggan ang winning answer ni Miss Intercontinental 2021 Cinderella Faye Obiñeta. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nakapagtala mga kabombo ang Department of Health ng 4,008 na karagdagang kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Habang mayroon naman na 6,887 na mga bagong gumaling
at 423 ang naitalang bagong pumanaw. Sa kabuang bilang ho ng mga naitalang kaso sa bansa, 1.7% o yan ay may katumbas na 47,690. Ang aktibong kaso pa rin, 96.7% o katumbas naman ng 2,693,162 ang mga gumaling at 1.55% o eksaktong katumbas ho ng 43,044 ang naitalang namatay. Ayon sa pinakauling ulat, lahat ng mga laboratorio ay operational nung kinuhang naturang data noong 28 ng Oktubre ng taong kasalukuyan, habang mayroong 4 na laboratorio ang hindi naman agad nakapagsumiti ng kanilang data sa COVID-19 Document Repository System. At batay nga sa data ay nakaraang 14 na araw ang pinagbabatayan, ang kontribusyon ng nabanggit ng mga laboratorio ay halos 0.1% sa lahat ito ng samples na naitest at 0.8% sa lahat naman ng mga positibong individual. Samantala, may 54 na duplicates naman na inilis na ng tuluyan sa listahan mula sa total case count. Sa naturang bilang kasi ay 44 pala ang natuklasang mga gumaling na. Samantala mga kabombo, ang Department of Health ay hindi pabor dito sa 100 daw na porsyento ng seating capacity sa mga public transportation. At kaugnay ho niyan, maki-update tayo kay Bombo Marlene Padiernos. Dahan at hindi dapat biglaan ang pagtanggal ng mga restriction sa mga public transportation. Ito ang naging pahayag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III sa inimungkahing 100% seating capacity sa mga pampublikong transportasyon ng Department of Transportation sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o AITF-EID. Una rito ay inihahanda na ng Department of Transportation ang implementasyon ng 70% operational capacity sa mga public transportation simula sa Nobyembre 4. Depensa ni Duque, bagamat unti-unti nang bumababa ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, ay hindi dapat agad na makampante ang mga mamamayan at mga kinauukulan sa panganib na dulot ng nasabing virus. Ani Duque, hindi simpleng usapin ang pagpapatupad sa 100% seating capacity dahil mahirap tukuyin kung saan nagmula ang nangyayaring hawahan sa mga public transportation at maaari itong muling pagmulan ng super spreader ng virus. Dagdag pa niya, sapat na ang 50% o 70% na capacity ng mga public transport basta't palaging magsuot ng face mask at face shield ang mga pasahero dahil malaking tulong proteksyon ito laban sa virus. Sa kabila nito ay iginiit ng DOTR na hindi dapat ikabahala ng publiko ang nasabing pagtaas ng seating capacity sa mga public utility vehicles dahil walang kaugnayan ang public transport capacity sa bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Anila na piling maunang ipatupad ito sa Metro Manila dahil sa 81.4% ng population dito ay fully vaccinated na laban sa virus at well-ventilated din ang mga pampublikong sasakyan. Pangunahing layunin din ng kagawaran na muling maibalik sa dati ang kabuhayan ng mga drivers at operators dahil lubha itong naapektuhan nang magsimula ang pandemya sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Umakyat pa sa 41,806 ang kabuang bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa mga miyembro ng Philippine National Police o PNP. Ito ay matapos maiulat ang 36 na bagong kaso. Ayon yan sa datos ng PNP Health Service. Ang mga aktibong kaso ay umakyat na sa 520. Samantala, umakyat na rin sa 41,163 ang kabuang recoveries matapos gumaling ang 54 personnel mula sa sakit. Nananatili pa rin sa 123 ang bilang ng mga nasawi. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ho mamaya sapagkat sa ating mga balita dyan sa mga lalawigan. Doon ho sa bahagi ng Mindanao, yung local political party daw ng pamilya Pacquiao, mga kamag-anak ho ng pamilya Pacquiao, ay ginawang independent candidates yung mga ito. Alamin ho natin ang mga update hinggil ho dyan. Samantala, bumaba pa sa 5% ang COVID-19 positivity rate
Dito ho yan sa National Capital Region. Ito naman ang pinakamababang rate mula ho noong Hulyo 14. Sinabi ng Octa Research Group na sa pinakahuling ulat nito na ang NCR ay mayroon ngayong mababang positivity rate at mababang reproduction number na aabot lamang ng 0.55%. Ang positivity rate, mga kabombo, ay sumusukat doon sa proporsyon ng mga taong nagpupositibo gamit ang reverse transcription polymerase chain reaction o yung RT-PCR test. Ang reproduction rate naman ay tumutukoy sa bilang ng mga taong nahahawaan ng isang kaso at ang reproduction number na mas mababa sa 1 ay nagpapahiwatig na lalo pa bumaba ang transmission ng naturang virus. Idinagdag pa ng naturang grupo ng NCR ay mayroon ding mababang healthcare utilization rate. Iyan ay mas mababa sa 60% at moderate average daily attack rate naman o ADAR na 6.75 kada araw at yan ay sa bilang na 100,000 individual. Sinabi ni Dr. Guido David, isa sa fellow ng Octa Research Group, na posibleng sa susunod na linggo ay malapit nang maabot yung 4% na target para sa NCR positivity rate. Kung maalala mga kabombo, ipinalawig pa ng gobyerno ang Alert Level 3 classification. Yan ho ay para sa buong Metro Manila, ay yan sa darating na 2 linggo pa ng Nobyembre ay mananatili pa rin sa naturang alert level. Sa iba pang mga balita, inanunsyo na ng Department of Education o DepEd ang holiday break para sa mga paaralan sa school year 2021-2022 mula Disyembre 20 hanggang Enero 2 sa taong 2022. Ito ay nakabase sa DepEd Order No. 29 Series of 2021. Ang school year 2021-2022 ay nakatakdang magtapos sa Hunyo 24. Samantala, idiniklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Nobyembre 2, Disyembre 24 at Disyembre 31 bilang working days. Idiniklara ng Proclamation 1236 ng Pangulo ang All Souls Day, Nobyembre 2, bisperas ng Pasko, Disyembre 24 at ang huling araw ng taon o bisperas ng bagong taon, Disyembre 31 bilang special working days. At kaugnay ho dito sa nalalapit namang All Souls Day, yung tinatawag ng marami na undas. Alamin ho natin mamaya mga kabombo kung paano naman kaya yung ilang mga kilalang personalidad gumugunita ng ganitong aktibidad, lalo na ho ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Sa dagdag pa nating balita, natanggap na ng bansa ang mahigit 1 milyon pa na AstraZeneca COVID-19 vaccines na bahagi ng donasyon ng gobyerno ng Japan. Dahil dito, target ng bansa na hindi bababa sa 1.5 milyon na shots ang maitala araw-araw sa mga susunod na linggo. Magugunitang una ng sinabi ng ilang mga opisyal ng gobyerno na ang nagpapabagal lamang sa inoculation, yung pagbabakuna, ay ang supply. At dahil nga sunod-sunod na ang pagdating ng mga bakuna nitong mga nakalipas na linggo, inaasahan na maabot na ang target na community protection sa lalong madaling panahon. Ang 1,065,600 doses ng mga bakuna ng AstraZeneca ay dumating ho sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1 bago pa man mag-alauna ng hapon sa pamamagitan ng All Nippon Airways flight NH8595. Dahil dito, umakyat na mga kabombo sa 101.6 million ang total vaccines na natanggap ng bansa. Nauna nang sinabi ni Government Advisor Dr. Ted Herbosa na ang mga bagong dating ng mga bakuna ay ipapamahagi sa matataong lugar sa ating bansa tulad na lamang ng Central Luzon, Calabarzon at Northern Mindanao. Nitong Huwebes naman mga kabombo, ang bansa ay nakapagtala na ng fully vaccinated individuals na hindi bababa sa 26.8 million individuals. Habang humigit kumulang naman 31.4 million ang bahagyang nabakunahan. Ibig sabihin nakatanggap na ho ng inisyal na turok ng bakuna
laban pa rin sa COVID-19. At kaugnay niyan, narito pa ang dagdag na paliwanag ni Dr. Ted Herbosa, ang isa sa mga doktor na nakatutok dyan mula sa panig ng DOH. So we are now at this point na marami tayong supply. No? In fact, nasa airport ako ngayon para salubungin yung over 1 million doses of AstraZeneca donated sa atin ng Government of Japan. At nung isang araw, lumampas na tayo sa 100 million doses na napadating natin sa Pilipinas. No? So about 58 million na ang nabakunahan natin. Tinarget muna natin ang NCR, Metro Cebu at Metro Davao sa pagbabakuna. Right now, ini-increase natin dun sa mga regions outside NCR. So yan ang strategy natin. No? In fact, ang problems natin ngayon, because most of the vaccines now are yung Pfizer, Moderna, gagawa tayo ng system na tinatawag na just-in-time delivery. Kasi matindi ang requirement for cold chain nitong mga current vaccines that we are holding. Hindi siya kagaya ng dati, cold chain lang. Ngayon talagang ultra low temperature freezer. So the only solution we are finding is yung tinatawag na on-time delivery na pag nabigay sa inyong LGU, ma-vaccinate nyo kaagad sa mga taong mangangailangan. Dagdag tayo ng more vaccinators. May mga LGU na hindi makapag-vaccinate araw-araw kasi nga ginagawa din ng vaccination site yung ibang vaccination program natin sa expanded program of immunization. So, dadagdagan natin sila ng volunteers from the nursing students, dental students, medical students para makatulong sa pagdami ng mababakunahan. So, ito ginagawan din sa tulong ng CHED. Ang CHED nag-allocate din ng mga kanilang mga universities, no, state universities and colleges para maging additional vaccination sites lalo na sa ating mga kabataan. So tumutulong lahat, yung whole of government, yung private sector din tumutulong na maging vaccination sites para mag-increase at makuha natin yung tinatarget ni Sec Galvez na 1.5 million doses per day. Kahapon, nakapagbakuna tayo ng 707,000 in one day. So lumalapit tayo dun sa 1 million a day and hopefully by next week, ma-attain natin yan with all the adjustments and recalibration, ma-attain natin yung 1.5 million vaccines per day para before Christmas, nakapag 70 million na tayo at least na Pilipinong vaccinated. Tinig ho yan ni Government Advisor Dr. Ted Herbosa. Pero magugunitang sinabi na rin na mga kabombo ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. nitong araw ng nakalipas na linggo, more or less 50% ng populasyon ho ay maaring mabakunahan na sa katapusan ng buwan ng Disyembre. Samantala naman sa karagdagang pangbalita, truck na may karagang mantika tumagilid sa Antipolo. Tricycle na hagip, isa pang motor sumemplang sa natapong karga. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Star FM Manila. Naaksidente ang isang truck na may kargang cooking oil matapos itong tumagilid at kalaunan ay tumama sa isang tricycle sa Antipolo City ngayong Sabado. Ayon kay June Inares, tagapagsalita ng Antipolo City LGU, naganap ito sa kabaan ng Ortigas Avenue Extension ng naturang lungsod. Sa inisyal na impormasyon ay tinamaan ng truck na may kargang mantika ang kasabay nitong tricycle matapos umano itong mawalan ng preno. Nagresulta naman ang pagtagilid ng truck upang masugatan ang driver ng tricycle na agad din namang dinala sa Rizal Provincial Hospital para sa kaukulang atensyong medikal. Kaugnay nito ay napaulat rin na isa namang motorsiklo ang sumemplang dahil sa nagkalat na mantika sa kalsada malapit sa pinangyarihan ng insidente. Nagpaalala naman ang Antipolo City LGU sa mga driver na siguruhin munang maayos ang kondisyon ng mga sasakyan bago bumiyahe, lalo pat kilala ang Antipolo City sa pagkakaroon ng mga matatarik at liko-likong kalsada. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Almina, Star FM Manila, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 36 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Na-turnover na mga kabombo ng Bureau of Customs Port of NAIA o BOC NAIA sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nasabat na mga ecstasy o party drugs at ketamine o yung vitamin K sa 3 kargamento ho dyan sa Central Mail Exchange Center at yung isang warehouse dyan sa Pasay City at isa sa mga kargamento ay nagmula ho sa the Netherlands at may nakalagay na sulat na naka-address naman ho ito sa consignee at isang Angelic
Angeli Kang mula ho sa Tondo, Manila. Ang ikalawa naman ay nagmula sa Germany na itinago pa sa isang bagahe na diniklarang naglalaman ng gamit at mga laruang pambata na naka-address naman sa pangalang Patricia Reyes. Habang ang ikatlong kargamento ay nagmula ho ito sa Malaysia at nakalagay naman sa isang water filter at nakapangalan naman ho ito sa isang Ferdy Santos. Ayon sa data, aabot ho ito mga kabombo sa 4,547 na piraso ng ecstasy ang nakuha sa dalawang kargamento. Tinatayang aabot naman ito sa 170,000 ang 100 piraso ng mga iligal na drogang nakuha mula ho sa unang bagahe, habang nasa 7,559,900 naman ang katumbas na halaga ho nung nakuha na 4,447 pieces. Doon sa pangalawa ho itong bagahe. Nasabat din ang 178.5 grams ng ketamine sa pangatlong kargamento na tinatayang aabot naman ho ito sa katumbas na halagang 892,500. Nakumpiska ang nasabing mga kargamento na naglalaman ng mga iligal na droga sa isinagawa ho itong mas pinaigting pang seguridad ng mga tauhan ng Bureau of Customs Port of Naiya sa ilalim ng nasamsam ng mga iligal na droga sa profiling ng PIDEA at maharap sa kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002 in relation to Section 1401 of the Customs Modernization and Tariff Act of 2016, yung mga consignee at iba pang mga sangkot sa naturang aktibidad. Mahigit naman 1 milyong indigenous sa bansa ang nabakunahan laban sa COVID-19 ayon yan sa National Commission on Indigenous Peoples. Sa laging handa briefing, sinabi ng NCIP Medical Officer na si Dr. Angelica Cachola na ang komisyon ay nagtala ng higit sa 1 milyon mga katutubo na nakatanggap ng kanilang COVID-19 vaccine. Idinagdag pa ni Cachola na ang mga indigenous communities ay naka-avail ng mga serbisyo ng gobyerno sa pamamagitan niya ng coordinated efforts ng iba't ibang ahensya. Napagalaman, ipinagdiriwang ng bansa ang Indigenous Peoples Month ngayong buwan ng Oktubre. Pakinggan natin ang payag ni NCIP Medical Officer na si Dr. Angelica Cachola. Meron na po tayong 1,072,457 na nabakunahan na IPs po ayon po sa talaan ng ating komisyon po. Mula pa po nung nagkaroon ng pandemya nung nakaraang taon, hindi po tumigil ang ating komisyon sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kapatid na katutubo. Sa sitwasyong ganito, mas pinagtingan ng ating komisyon ang pagbibigay serbisyo dahil mas kailangan ng katutubong pamayanan ang tulong natin. So sa tulong ng ating mga IP leaders, IP mandatory representatives ng buong Pilipinas, na silang nagsilbing boses ng ating komunidad. Sa tulong din ng ating gobyerno at lalo na yung mga ating katuwang sa pagpapaabot ng serbisyo sa katutubong pamayanan, pinapairal natin ngayon yung sinasabi natin na whole of government approach. So napapahatid po sa mga katutubong pamayanan ang tulong ng gobyerno. Ang tinig ni NCIP Medical Officer na si Dr. Angelica Cachola. Sa atin pang dagdag na balita, mga kabombo, mamaya abangan din ang update natin sa NBA sapagkat yung mga fans nitong si LeBron James, ay ayos na, nakarecover na. Itong si LeBron at tuloy-tuloy na ho ang kanyang pamamayagpag. Sa dagdag pang balita, asahan daw sa susunod na linggo ang mahigit na naman na piso na oil price hike sa kada litro ng gasolina, habang may bawas presyo naman na asahan sa diesel at kerosene. Ito naman ang ikasampung sunod-sunod na linggo na magkakaroon ho ng taas presyo para sa halaga ng gasolina. Batay nga sa report ng presyo ng oil petroleum companies ay sinasabi ho, natataas ng 1.5 hanggang 1.15 sa kada litro ang halaga ng langis. Magkakaroon naman ng bawas presyo na 40
sentimos hanggang 50 sentimos sa kada litro naman ho ito ng diesel at 30 sentimos hanggang 40 sentimos para sa kada litro ng kerosene. Nauna nang ipinaliwanag ng mga nasa industriya ng langis na marami ang gumagamit ng natural gas ay gumagamit din ng gasolina bilang kanilang fuel. Kaya ho nagkakaroon ng ilang pagbabago doon sa may mga nagtataas at meron din hong bumababa na presyo ng fuel. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ating alamin, leader ng NPA at isa pang kasama nito patay sa engkwentro ng grupo at tropa ng pamalaan doon sa Mountain Province. May mga high-powered firearms pa ang na-recover. Alamin ang report ng Bombo Radio, Baguio. Patay ang isang leader ng New People's Army o NPA at isang kasamahan nito sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng kanilang grupo at ng tropa ng pamahalaan sa Gaday, Busao Mountain Province kaninang madaling araw. Batay sa report, nagsasagawa ng combat operations ang Bravo Company ng 69th Infantry Battalion Philippine Army para kumpirmahin ang report ukol sa presensya ng mga rebelde na nangingikil at naghahanap ng pagkain sa nasabing lugar. Gayunman, doon na nakaengkwentro ng mga sundalo ang grupo ng kilusang larangang gerilya Abra Mountain Province, Ilocos Sur o KLG Ampis ng NPA na pinangungunahan ni Marcos Kinaod Yokogan alias Corel Otimi. Nagtapos ang sagupaan pagkatapos ng aabot ng 10 minuto. Na-recover naman mula sa pinangyarihan ng engkwentro ang dalawang bangkay na kinilalang sina Marcos Yokogan na residente ng Bangaan, Sagada Mountain Province at ng kasama nitong nakilala sa alias na Simon. Na-recover din mula sa encounter area ang dalawang R4 rifle, dalawang bandolier na may 9 na magazine na naglalaman ng mga bala at iba't ibang mga kagamitan kasama ng ilang subversive documents. Napag-alaman din ng Bombo Radio na ibinaba na sa bayan ang mga bangkay ng mga napaslang na mga rebelde. Maaalalang noong nakaraang September 28 ay nagkaroon din ng engkwentro ang tropa ng pamahalaan at ng KLG Ampis ng NPA sa Bontoc Mountain Province kung saan dalawang rebelde ang nasawi at nakumpiska ang iba't ibang mga armas. Balita mula Bombo Radio Baguio, Bombo Glory Balegan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radio, Bombo. 44 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pagkamatay ng most wanted at terrorist leader ng Daula Islamiyah Terror Group at pati na ho yung asawa nito, hustisya naman ang halaga para dun ho sa mga kaanak ng mga naging biktima nila. May follow-up report ang Bombo Radio Coronadal. Itinuring na hustisya para sa mga biktima ng seryeng pamumomba sa Mindanao ang tuluyang pagkaka-neutralize ng mga otoridad. Si tinuring most wanted terrorist leader ng Daula Islamiyah Terror Group at asawa nito sinisinagawang operasyon sa bayan ng Talayan, Maguindanao. Ito ang inihayag ni Lieutenant Colonel John Paul Baldomar, tagapagsalita ng 6th ID Philippine Army sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Baldomar, ang pagkakasawi ni Salahuddin Hassan alias Orak, overall Amir ng Daula Islamiyah Philippines at asawa nitong si Jenna Mingbida na tumatayong finance officer ng Daula Islamiyah ay malaking bagay para sa pagkamit ng hustisya sa mga biktima at simbolo ng kapayapaan sa bansa. Matatandaan na nakasagupan ng tropa ng 1st Mechanized Brigade Philippine Army sa pamumuno ni Colonel Pedro Balisi ang grupo ni Hassan sa sitio Pinaring Barangay Damablac, Talayan, Maguindanao na nagresulta sa pagkamatay ng dalawa. Maging ang pamunuan ng Yellow Bus Lines Incorporated na naging biktima ng extortion activities at panununog ng mga terorista ay kinatuwa ang balita. Ayon kay Bernard Bolaño, Operations Manager ng Yellow Bus Lines Incorporated, nagpapasalamat sila sa nangyari at umaasang wala ng bagong leader ang grupo. Nalulutang at gagawa na naman ng karahasan. Napag-alaman na si Hassan ay dating leader at founder ng Notorious Alcobar Group na sangkot sa iba't ibang terroristic attack at pamomomba sa Mindanao. Malaking dagok naman umano sa teroristang grupo ang pagkamatay ng pinuno na mga ito. So kung mula sir ang pangitabo, siguro sa part sa mga businessman, sa part man sa YBL, siguro daw medyo makita na itong hapsay naman na itong operasyon, especially sa economic sector. Kasama kita kung really true ang magandang pangitabo sir. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo. Mga kandidato naman sa local political party ni Manny Pacquiao ginawang independent ng COMELEC. May detalye ang Bombo Radio Jansan.
Iapila ng kampo ni Senator Manny Pacquiao ang pagtanggal sa kanyang partido sa nalalapit na May 9, 2022 elections matapos nagpatawag na emergency meeting ang kanyang mga legal counsel at pinag-usapan ang susunod na hakbang matapos dineklara independent ng Commission on Elections ang mga kandidato ng political party na People's Champ Movement. Ang kay Attorney Franklin Gacal Jr. tumatakbong Vice Mayor nitong lungsod na kanilang ikinagulat ang desisyon ng Commission on Elections sa hindi malinaw na kadahilanan. Dagdag ni Gacal na kanila pang inaalam kung may mga kamay na responsable sa pagbuwag sa nasabing partido. Maliban kay Gacal, dineklara ring independent candidate ng COMELEC ang hipag ni Senador Pacquiao na standard bearer ng partido na si Barangay Labangal Chairwoman Lorely Pacquiao na tumatakbong mayor. Matatandaan binasura ng Commission on Election ang petisyon ng PCM na magiging isang national party. Itinayong nasabing political party ni Pacquiao noong 2019 na nakabase dito sa lungsod at sa probinsya ng Sarangani. Ulat mula rito sa Bombo Radio, General Santos, Bombo Boy Galano para sa Pamsi Radio ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jansan Basta Radio. Bombo! Sa dagdag pa nating balita, kuha tayo ng update kaugnay ho dun sa mahigit 5 milyong halaga ho ng cocaine at 1 milyon na budol money. Nasabat ho ito ng mga otoridad doon sa drug suspect dyan sa Tawi-Tawi. May update ang Star FM Zamboanga. Arestado ang isang drug suspect sa isinagawang anti-illegal drug operation ng Sitangkay MPS sa pangunguna ni Police Captain Alberto Bartolome kasama ang PIDEA Tawi-Tawi at ibang tropa ng Philippine National Police bandang alas 6 ng gabi kahapon sa barangay Sipangkot, Sitangkay, Tawi-Tawi. Nakilala ang suspect na si Basir H. Daud, 49 anyos ang edad, residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanyang posisyon ng isang pirasong nakabalot na transparent plastic cellophane na naglalaman na pinaniniwala ang cocaine na may timbang na 1 kilogramo at tinatay ang halaga ng 5.3 million pesos. Isang sling bag na may berdeng plastic cellophane, isang paper bag at 1,000 peso bill na nakarolyo sa 10 piraso bilang budol money at nagkakahalaga ng 1 milyong piso. Matapos ang dokumentasyon at inventaryo ay dinala ang suspect at ang mga items sa opisina ng PIDEA Tawi-Tawi para sa malalim na investigasyon at tamang disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Daan-daang endangered helmet shell naman na kumpiska sa isla ng Bantayan. May pag-uulat ng Star FM Cebu. Nasamsam ng lokal na pamahalaan ng Bantayan sa pamamagitan ng Maritime Law Enforcement Team, Bantay Dagat at Municipal Agriculturist Fisheries Office ang 735 helmet shell o budyong na itinuturing na endangered species noong Huwebes sa Sitio Tabunok, Barangay Lipayran, Bantayan. Sa ulat ng Maritime Police, ang nasabing mga kontrabando na isinilid sa 48 na sako ay natagpuang inabando na sa baybayin ng isla. Tinataya namang nagkakahalaga ang mga ito ng 365,000 pesos base pa sa Republic Act 8550 o ang Philippine Fisheries Code. Ang pagkuha o paghuli ng mga rare, threatened or endangered species ay maaaring pagmultahin mula 500,000 pesos hanggang 5 milyong piso kung mahatulan sa korte at maaari namang mahatulan ng 12 hanggang 20 taong pagkakakulong. Umaasa naman si Bantayan Mayor Arthur Despi na magsilbi sana itong warning sa mga taong gumawa ng iligal. Nagpapaalala din ang alkalde na lahat ng aktibidades sa pangingisda ay kinakailangang sumunod sa tamang regulasyon. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mula nang mamatay ang anak nila ni US President Joe Biden at First Lady Jill Biden na si Beau Biden noong taong 2015 dahil sa brain cancer, hindi na makayanan ng dalawa na pumunta pa sa Nantucket, Massachusetts para sa tradisyonal na Biden Family Thanksgiving. Sa halip, nagpasya si Jill na dalhin ang pamilya sa Roma para sa nasabing holiday na kung saan ay naghahanap ito ng kanlungan sa tirahan ng Ambassador ng Amerika. Para kay Jill Biden, ang Italy
ay ang bansa kung saan maaari silang makatakas, gaya ng inarawan niya na ang pagiging pamilyar sa simbolismo ng reliyon ay nagsilbi rin na comfort ng pagkadeboto ng pamilyang Biden sa pagiging Katoliko. Nitong linggo sa pagbabalik ng mga Biden sa bahay ng Ambassador ng Roman, sa pagkakataong ito bilang First Lady ng Estados Unidos, kinalimutan muna nito ang trahedya ng pagkamatay ng kanilang anak at determinadong suportahan ang kanyang asawa sa kanyang unang Group of 20 summit trip bilang presidente. Habang nakikipagpulong ang Pangulo sa mga world leaders, si Jill Biden ay magsasagawa rin ng kanyang diplomatic bilateral meetings. Si Jill Biden ang kauna-unahan at naging tanging Italian-American First Lady ng Amerika. Ang kanyang great-grandfather na si Gaetano Giacopa ay nagsimula sa Jesus, Sicily, maliit na barangay sa Messina Province bago yan nag-migrate sa Amerika. Ang kwento ng pinagbulan ng kanyang pamilya ay nakakatulong sa kanyang paglaki na may impluwensyang Italiano. Sa gagawing pagbisita ni Jill Biden sa kanyang ancestral homeland ay magiging puno ito sa mga meetings. Kasama na rito ang kanyang gagawing pagbisita sa pamilya ng mga American troops. Bombo Sports News. Para ho sa kanyang mga fans, balik na sa kanyang paglalaro ang superstar na si LeBron James upang pangunahan sa kanyang 26 points ang panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers sa score na 113-101. Kung maalala mga kabombo, 2 game rin na hindi nakapaglaro itong si LeBron. Pero sa kanyang pagbabalik kanina, nagawang putulin ng Lakers ang 3-game winning streak ng Cavaliers na dating nagkampiyon kung saan dating nagkampiyon itong si James sa NBA noon. Ang isa pang veteran na si Carmelo Anthony ay nagpakawala naman ng 24 points kasama na ang 6 na 3-pointers. Maging ang dating MVP na si Russell Westbrook ay bumawi rin ng 19 points at 6 rebounds para sa ikatlong panalo ng Lakers. Pero meron na ring 3 talo. Bago pa man ang pakikipagtuos ng Cavaliers sa Lakers ay na-upset naman nila ang bigating teams na Atlanta Hawks, Denver Nuggets at Los Angeles Clippers na pinangungunahan ng kanilang mas batang mga players. Samantala, sa iba pang balitang palakasan, ang Pinoy Gymnastic Champion na si Carlos Yulo inaming nagkaroon ito ng injury bago pa man ang kanyang panalo sa FIG World Championship doon sa Japan. At may pag-uulat at panayam ang Star FM Bacolod. Inamin ni Pinoy Artistic Gymnasta Carlos Yulo na bago ito sumalang sa FIG World Championship sa Japan, ay nagtamo ito ng injury matapos ang isang aksidente sa kanyang training camp, kung saan habang nasa ensayo sa high bar, ay nakabitaw ito dahilan para bumagsak ang kanyang katawan sa mat. Ngunit mabuti na lamang at hindi siya nagtamo ng major injury. Habang sa kasagsagan ng FIG World Championship, ay paminsan-minsan aniyang sumasakit pa rin ang kanyang siko. Ngunit kinaya ng Pinoy Gymnasta upang makapagbigay ng karangalan sa bansa. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa ina ng Pinoy Gymnasta na si Angelica Yulo, mas labis aniyang focus ngayon si Carlos sa kanyang training sa ngayon kung saan marami pa itong pinaghahandaang kompetisyon. Focus lang siya sa training niya at alam niya na kung ano yung goal niya ngayon. Kung hindi sana ito na-injure sa training ay 6 na events pa ang nalahukan ni Yulo. Ngunit tanging floor exercise sa vault at parallel bars lamang ang kanyang nasalihan at hindi na sa high bar sa pommel, horse at rings. Nabigumang depensahan ni Yulo ang kanyang world title sa floor exercise, ngunit bumawi naman ito na masikwat ang ginto sa vault at pilak naman sa parallel bars. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Miss Glamour Philippines Gianna Llanes nasa Mexico na para sa kauna-unahang Miss Glamour International Pageant. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Baguio. Nasa bansang Mexico na si Miss Glamour Philippines Gianna Llanes para sa inaugural Miss Glamour International 2021. Siya nga ang unang Pinay na lalaban sa nasabing international pageant. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa 26-year-old beauty queen, sinabi nito na kahit maikliman ang araw ng kanyang preparasyon, ay malaki naman raw ang naitulong ng Philippine pageant community sa kanya at mag-e-ensayo pa ito lalo sa kanyang pasarela. I only had 9 days to prepare. Thankfully, I had huge support from the Philippine pageant community who helped me gather my evening gowns, my national costumes. I'm going to do a quick pasarela training. That's really what
I had to improve on. I still have to perfect my pasarela, which is my walking. Kinig ni Miss Glamour Philippines Gianna Llanes sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio. Pinangako rin nito na gagawin niya ang kanyang makakaya upang mairepresenta ng buong puso ang Pilipinas sa international stage. It is an honor to be representing our powerhouse country. I promise to embody the heart of the Filipino as much as I can. The fact that I have the support of the Filipinos has been a huge source of strength. Gaganapin ang inaugural Miss Glamour International sa November 7 sa Oaxaca, Mexico, oras sa Pilipinas. Hello, Star Nation. This is Gianna Llanes, your Miss Glamour Philippines, and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Samantala, si Miss o ang newly crowned Miss Intercontinental Cindy Obiñeta at ina nito nagkausap na. Next plan, sasabak daw sa Miss Universe. May pagulat naman ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Strike while the iron is still hot. Tila ganito ang pagkalarawan ng ina na si Liti Obiñeta para sa mga plano ng kanyang panganay na anak na si reigning Miss Intercontinental 2021, Cinderella Cindy Obiñeta. Ito ang paglilinaw ni Ginang Obiñeta kung ano ang mga susunod na plano ng anak sa kabila ng panibagong naabot na tagumpay sa larangan ng beauty pageant competition kung saan ilang oras pa lamang ang nakalipas mula sa bansang Egypt. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ng ina na wala pa sa plano ng anak na hihinto na maghanap ng karagdagang parangal para sa bansa gamit ang kanyang bigay na kagandahan at talino. Sinabi ng nakakatandang Obiñeta na matapos umano ang panunungkulan ni Cindy bilang Miss Intercontinental 2021 ay agad itong kukuha ng kanyang master's degree upang mas mapalago pa nito ang kanyang trabaho. Ang 25 anyos na si Cindy ay nakapagtapos bilang magna cum laude ng kursong Bachelor of Arts, Major in Mass Communication at kasalukuyang Senior Tourism Officer ng Provincial Government ng Misamis Oriental. Ito nga ang dahilan na isa lamang si Cindy sa mga maraming Miss Beauty Queen na nakaabot sa national pageantry dahil turismo rin ang flagship program ng kasalukuyang upo ng Kapitolyo Provincial na si Provincial Governor Bambi Imano. Ang amog yung giistoryahan kay daghan pag-check plano after sa Miss Intercontinental. Ang akong nabalaan yun, sir, kay mag-kwela siya o masteral. Kunya dahil na po siya plano nga mo apil na po og Miss Universe. Mula Bombo Radyo Cagayan na de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magtapos ng Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 56 days na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Para sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Ang gabi sunod sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na para tuntunan zona libre. Pagkatao sang Sabado, Petsa 30, sabay sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Sa rin pagparagan sa topograph na sa karon nga gabi may kopod na ang inyong saralagad si Bombo Ponce Espino. Kita alas 9 ako na sa 8:30 ang tak na sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat. Sa pinakamadalagwan nga mga balita lokal, balita national, balita sa rasong pungsod. Pila ka madalagwan nga mga balita sa patag sa Nampang at sa artista. Siyempre kita pag-outdan man sang bugos sa porsa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa to sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Puli nga mga report ganaganaba sa resitag sa kamera sa home responsibility. At isang tanan pagdamyota sa ato sa rin nga mga koto mataga para matita abroad mga pinalangga tanga managrense at mapakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalang taon na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Sa ato sa official fan page ang Bombo Radio Bacolod. So kung man sa nagap mati sila si Tagsa Kamaton Sister Radio pinagi sa 630 kHz. So welcome na sa pagpangalagad sang pang Sabado. Nakitang edisyon niya makabaran sang Zona Libre. Ito nga nagtakopya makabaran ang ining katapusan nga daw sa extension sa registration sa Commission on Elections o konsabahin sang COMELEC. Di damo sa gyapon ang mga yamo kag subong man ang mga reklamo sa linyahan na iya sabahin sa Commission on Elections, no? So ti ang mahambal naton dira simple lang gid. So basta gani nga magpatigayon iya makabaran sa pag-open sa registration ang Commission on Elections. Kadto na kamo nga daan sa tatapan sang COMELEC kag magprehistro. Hindi na ninyo paghulata nga abtan kamo deadline ka magnagay reklamo. Kada makapila ka beses na makabaran kado ka perennial na nga problema naton, no? Every time nga may ara sang registration ya sang Commission on Elections o kon sang COMELEC may mga nagareklamo gid. Nga kuno ti ang ninyahanay hindi insakto ang ginapasulod kuno may ara sang mga pinilian nga ginapasulod. Okay kami di alas 3 alas 2 pa kami di sang kagahon naglinya na kami di no ti ulihi pa kami ti ko di kalamay nyo na bala no so daw mapulutok ng ugat tadi sang hala panawagan so day 1 sa registration sang Commission on Elections pagbukas diri para sa maga 18 sa palabuton nga Mayo 9 nga eleksyon no kay bante na deactivate ti kadto nas COMELEC ka magprehistro. Ti ang iba niya marason na ti sako kami, may obra kami kun ano ti sa imo naman lang na balaan mo na gid nga basta gani nga deadline na gaginutok na hindi ka pa magpresto. So pila ka bulan no nga ti zero kita sa sa registration o pila ka adlaw no nga zero kita sa registration nga makabaran sa tatapan sang Commission on Elections. Wala sang may nagaparehistro.
champion gay ko isa mo ng mga Pilipino gay ko isa no kani lokpan bla hindi magiho. Ano bi ang ano bi ang aton sa area makabaran nga paano naton disiplinahon ang kagulingon ta no ano ang leksyon nga makuha naton da ikaw mo nagalilinya may mga kabataan pang ginabitbit sos Maria kagusep no so pati man sa init na daang mga kabataan ti sa linyahan ay kung mag-inulan no nang reklamo sa nano maning kumilik nga wala maniman may inulan di ka kalabasa na kami day. Sang una perting panawagan taman no so hawan-hawan ang tanatapan sa Komisyon Elections dira sa Atubang sa Bay Center bla no hawan-hawan dira ang talatapan sa Commission on Elections may atop na da nga gin provide may ara sang shade o nga gin provide dira ti diin kamo so diin kamo nagkadto amo nang pamangkot na tunda no so ti sa kasukoon ti daw hindi naman mapatihan na no nga ang kasukoon ya makabanan rason para nga ti hulaton mo gid ang deadline ka magparehistro sa isa ka bulan nga registration or since 20 days no since October 11 nga pag-resume sini adlaw ginutok Japon grabe no so muna nga nag-exceed na kita makabanan sa target sang ato sa registration diri sa may syudad sa Bacolod ba masandukot ini ang eleksyon naton sa Mayo 9 sa masunod nga tuig. Ang mga Pilipino way gid man kadudlaan kag team panawagan ba naton sa Commission on Elections no kon sa COMELEC tinibla pag siling deadline bla no why nati amo nang garagasad man ko isang batasan sa mga Pilipino kay ti kon deadline kag masiling damo pag nagaginuto kag gusto magprehistro ma-extend kita ano ginhaw kung di man sila kabuto ti ato na sala no hindi sa kabuto kay ti hawan ang tartapan sa COMELEC sa nagsugod kita sa registration so muna nga way disiplina kag way pag-umwad ang Pilipinas kay way tagi na si disiplina ang tagsa kakaugalingon naton samtang pinapagay madalakuan na balita makabalan man sa ato sa ring pagpalagan sa Balonta ay ning pinaka-latest resulta sa pediatric vaccination iya makabalan kaina sa ako hapon sa City of Bacolod diri iya makabanan sa bahin sa Riverside Medical Center kapin sa masobra sa isa kagatos diri ang nabakunahan nga mga minors nagrepresentato sa alkalde sa syudad sa Bacolod Mayor Evilio Bingnerdia ang direktor sa Emergency Operations Center Councilor M. Ang former Councilor M. Ang at the same time mga councilors man Cindy Rojas sa Committee on Health no and sa nga natuon social services sa bahin sang mga minors ginikanan di grabe man no so ang suportan na sila sa tagsa ka mga kabataan no sa pagparigayon iya sang saring pediatric vaccination. DOC may apelasyon iya makabanan sa bahin sang saring pagpaidalom sa alert level 4 sang syudad ya sang Bacolod no so kon sang Department of Health o kon sang DOH imagine ang kaso ta kanubo-nubo na alert level 4 pa kita apelasyon diri makabanan ni Jose nagsapol no sa Mayor Evilio Bingnerdia sa DILG kag at the same time no sa EOC Director Ang tani karon niya makabanan diri man sa ato sa ring pangalagad no sa aton nga para tuntunan ang alert level 4 kita kay ang kaso ta ko lang tawon naton no pero kay sa kaso kahapon may kaso kita makabanan nga record mga ara lagi gani sa bahin sang sobra 32 sa kaso ang na record naton kahapon ti subong no sa diri sa aton nga paglantaw ang aton nga kaso diri no sa bahin sang syudad sa Bacolod 32 Japon. So as of October 30, second to the last day, no, sa bulan sang Oktobre, may 32 kita ika-record nga kaso, kag ang probinsya sa Negros Occidental may 118. So alert level 4 pa kita. So galing kay ining pagpabutang no sang Department of Health sa alert level 4 kon NIATF. Wala na ni subong yung mga quarantine silang mga GCQ, HR, MGCQ. No, wala na, alert naman kita subong. No, to ginalain-lain naman nila.
So hindi kuno ini appealable, but ti may justification na to ang iusin naton, so hopefully nga ti mapanubo ang level iya makabaran. Ti paano na be alert level 4 kita, manirado kita naman mga negosyo today. So balik naman kita sa kanding. Wala pala, no? So dapat ng tawon taman kay ti damo supposed to be maapektuhan sini, no? Kung padayonon tagid, i-execute tagid, ti may mga limitations kita basta alert level 4. No, nang pinakamataas so far, no? So Metro Manila gani nga tiga panglakaak sang kaso, alert level 2 na ng subong. Sige, istoryahan nato nagkaroon via Zoom interview sa kay Bacolod City Executive Director sa Emergency Operations Center, ang City Councilor M.Ang. Si Duga pa siya nagkaroon nga mga impormasyon yung mga kabaran man sa aton sa ring pangaragada. So may report man karon diri si Bombo Gracelyn Lobaton, ang annual budget sa Moises Padilla hindi maaprobahan tungod sa pagka-absent sa 5 ka mga opisyal, isa dra vice mayor kag 4 ka mga SB members. So ti probably nga magagamit yung mga kabaran sa re-enacted budget ang aton sa iyang kwan, no, ang aton nga ang kunang banwa sang Moises Padilla. Ito po kita dire karon yung makabaran pagi sa kay kuan ano, Mayor Elia Celestina Garcia Yulo. Ang iban nga mga kuan gani da, no, ang iban nga mga kauturan naton, no, ang mga konsyal ti iban although nagsurrender naman pero ti priso man sila Japon, detain sila, hindi man sa Japon makapartisipar sa sesyon. Di paano na maghihoda ang maproyekto sang Moises Padilla. Bagay ti anon muna kay nagkaladot plan sila sang mga kaso sa Vice Mayor, no, sang Moises Padilla, no, ang Vice Mayor sang Moises Padilla nga si Vice Mayor Ian Villaflor. Po si Duga pa sa may impormasyon niya mga kabalan subong adlaw sugod sa pagsarado, no, sa mga sementeryo. So as per memorandum sang National IATF nga sugod subong daw kay sa mga lokal kag sa Bacolod City and Province of Negros Occidental. So diri sa aton sa paglibot naton kay na ang mga sementeryo naton, no, nang na may mga ginpang posting, no, nga mga EOS. So ara dira na pagkit ang executive order, no, number 50. Ang aton sa executive order number 50 nga gin-issue, no, sang aton sa alkalde kag ginpermahan sa aton sa alkalde sang syudad ya sang Bacolod. Kini party ya makabanan sa bahin sang siring pagparigayon, no, sang aton siring closure sa mga merkado. Kahapon nagdinagoso man, no, so may ara magita iya makabaran sa mga notisang gapon ang negosyo bla sa tubang sang tagsa ka mga patso buhi man ini after, no, ngati dinugok ang tawo, no, nagdamo ang mga pumuloyo, no, nga nagkadto sa tagsa ka mga sementeryo. Nagsindi sa ila sa nga mga minatay, no. So ining executive order number 50 series of 2021 order for temporary closure sang public and private cemetery, memorial parks, mga kaiban pa, no, like from October 30 to November 2 pagit sa paginhan sa public health and safety protocols, no, during sang undas season. Ini mismo ang giperman sa ato sa alkalde, no, Mayor Evilio Bingnerdia kag tigin sunod man no, sa aton sa mga sementeryo. So ti hulat naman kita no, by November 2 sa pagpatigayon sang siring nasambit ya makabanan, no, nga pagbukas sa mga patso naton sa publiko. Kaya hindi man ni siling closure, no, daw kabalaka kita nga hindi kita iya makakuan abi, no, hindi kita iya maka kadto o hindi kita maka bisita sa aton nga maminatay. Insindihan Manila kiti pandemic subong kag ang pandemya, no, hindi niya makabenan, no, siling nga rason nga hindi nagta magbisita dra kay way man niya oras, so wa nga ginapili magbisita kita. Wala man niya oras sa magpili kung magbisita kita sa aton sa nga mga minatay. Sa tutuod lang ti sila naka-insindigid sina, no, sang
sitwasyon naton nga until now na wala pagkikita iya sang sansa. Hindi ta pagi may bola ng sabat no sa pamangkot bala nga ti san upayhan ini matapos. San upayhan no ini matapos ang ining pandemya. Sige, no so basta importante nga ti sa gihapon nag-observe kita sa ato sa ring mga minimum health protocols no at the same time no ang aton man sa iya makabanan nga mga kwandera no nga pag-observe sang pagsuksok sang face mask, physical distancing, face shield sa mga close nga mga kaladtuan and at the same time iya makabanan no sa bahin sang sagwa irakat kita. So sang liwan nga mapremyuhan kita sana ako makaangkon sang reward no kita man tanan kon mangin maayong resulta sini kay sige-sige naman ang aton nga vaccination until nga met naton ang ining aton iya makabanan nga kuan ano ang aton nga target sa bahin sang herd immunity. Katarakuan na nga mga balita national driven sa ato sa ring pagparagad 50 milyones ka ma-fully vaccinated sa Pilipinas ang ma-record by year end. So there is mga opisyal sa Department of Health sa National Inter-Agency Task Force sang syudad sang pungsod Pilipinas. 50 million by first quarter sang 2022 no hopefully in the first quarter no malabot na naton ang herd immunity ka makapaway na kita para gati before sang election no so tutukan na lang naton ang preparasyon sang election sa bulan sang Mayo. Dugang pagyan 2.6 million ka maasa sa COVID shots na anabot sa Pilipinas sa subong nga adlaw. Kanami no sang aton sa iya makabaran nga kuana no magin response ni kag ang feedback bulan naton iya makabasa sa sing sige-sige naton nga pagparegan sang aton nga vaccination. 20 minutos sa kaligan sa takna alas 7 diri sa aton sa ring palatuntunan sa zona libre. Sa aton sa ring mga taga para matig at the same time sa aton sa ring mga kabombo no so ti bantayan nyo na ha sa palabuton sa ring adlaw sang Lunes. So that's November 1 panugod gid kita no bisan nga tig kanalag no so ti pulang aton sa ring kalendaryo so piyesta opisyal kag ti sa parabuton sa ring Pizza 2 no working day na. So hindi na ni special holiday kuno no sa parabuton nga Pizza 2 no so ti sa Pizza 1 so kanisa no no work no pay. Pwede ka magtrabaho, wala ka sang sweldo no, para sa mga mamumugon. No? Pero tiari ang mabalantayan naton sa parabuton gapit sa 1 sa bulan sang Nobyembre. Kaya magasugod na kita makabanan lawag no? Kag pagpanagtag sang mga papremyo para sa aton sa ring maswerte nga matagdaog sa aton sa ring promo ang 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash pa kag ti kabukusan nga 6,000 pesos ang premyo kay gaparagtag naton. So araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cashiyahan pa. So sa aton sa ring mga taga Paramatea no. So simple lang gid ang entra no sa aton sa ring promo maglakip lang sang mga masunod nga mga proof of purchase no. Masunod sa ring mga kabanan nga mga proof of purchase para sa aton sa ring promo. So maglakip lang diri isulod nyo sa isa ka puti nga sobre white legal sized envelope no masunod nga mga proof of purchase pwede ka mo na makalakip no sang isa ka stand up pouch so kon paper level sang Silver Swan vinegar kag butangan niyo na sang isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap in 8 grams so kon 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Sa liwata isa ka empty pouch so kon paper level sang Silver Swan vinegar kag butangan man ninyo lakipan niyo sang isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams so kon 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Sa Silver Swan sukang puti sarap asim kag Silver Swan wow sarap all in one seasoning siguradong wow.
Siyempre, no? So, isa ka sticker kung coupon sang Orocan. Isa ka sticker, makabig na nato nila ang isa ka entry, isa ka coupon, isa naman ina ka entry. Sa tagsa, kapag bakal mo sang Orocan, mara ka sang sticker sa produkto, kwaon nila kay kapos mo lang kwaon sang sticker, imo niya as proof of purchase, no? Kung pwede nato ina magamit bilang proof of purchase, no? So, siyempre, tagaan ka mo sa sang coupon. Ang coupon nga napagkita bisan nga promo sa Bombo Radio, no? May 1 to panalo, may buena manong saldo, may swerte sa palengke. So amo ina, no? So basta bisan nga promo na napagkit, qualified na isa ka coupon, kung isa ka sticker, no? Sa Orocan isa na ka entry. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Anong pwede naton masudlan dira sa mga produkto sa Orocan? Kung ako problema kamo sa kakulang sang tubig subong kinahanglan nga mag-stock kay kakini-kini manggid sang tubod sang basiwa, no? So bakal kamo stockan sang tubig para may preparasyon, no? So mga suludlan sa mga leftovers ninyo kag at the same time ti suludlan pag isang bayo, no? Para nga ti kon kahoy subong masabi ginaanay naman mo, no? So diri kita sa mga plastic no? Produkto ina sang Orocan. So, isa ka sticker, isa ka coupon, isa na ka entry. Gusto mo lang nga mangin fresh 24 hours, no? So, gamit ka sa Rexona Dio Lotion, no? So, isa lang ka empty sachet, no? Sa Rexona Dio Lotion, so, bisan ng variant, isa na ka entry. Isa ka empty regular man nga Rexona o kon Junior nga roll-on. So, bisan nga variant, isa na ka entry, no? Use Rexona after every bath para hataw sa galaw, 24 hours protection. At siyempre, no, pwede man ka makalakit dala sang isa ka bottle cup sa bisan nga size sang Alfonso Brandy, no? Pilihan nyo lang sa variant sila, may light, may platinum, may zero o con Zolera. Isa ka bottle cup sa Alfonso Brandy, isa na naka-entry, no? So, si Mrs. nagapalibog, ano ang ipakuan ko man? Ano ang pati gayon yung makabanan sa bayan sa aton sa ring nga makauturan, ano ang tawag sa gani ipainom ni Mrs. kay Mr. Man, ano permilang sa ginakapoy, no? So tagsa ka pagpuli sa trabaho, lupay-pay gid si Mr. Luya kay kapoy-kapoy gid. I-recommendar namon sa inyo nga mga misis, bakal kamo Alfonso Brandy, no? Kwaon yung bottle cup kay pwede naton ina magamit as proof of purchase. Daog ka pa sa dalagko nga mapapremyo. Daog ka pa sa madalagko nga mga papremyo, no? So kwaon nyo na ang unod ti isailo nyo lang or pangitaon na lain nga takop dira. Para hindi magsungaw para nami kuno nga imnon suabe, no? Paparelax lang ha, hindi sila miinom kayong pahubog kagid. Diba? Sige, ano pa gid, no? Sa Dumakab Alfonso Brandy, bottle cup niya lang sana, isa na naka-entry. Kag syempre, no? Isa ka coupon sang Alfred Pons sa Penjaloy, isa na naka-entry. So pamangkot ka mo ti Bombo Pons, paano kami maka-avail sang coupon sa Alfred Tiare? No, ang proseso mo ni. No, kadto ka mo sa Iloilo kung magprenda ka mo sa lahas inyo kung magbakal sa balahas, no? Gusto nyo barato kag may mga diskwento na, lagko nga diskwento, kag may mga freebies pa. Bakal ka mo sa malahas, no? Sa Alfred Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, namtang ina sa sudad sa Iloilo. Bisitahan nyo mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SMCT, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. So pwede kayo kamo dira makabakal o kung makaprenda sa malahas kag relo kay worth 100 pesos, no? Tagsa ka isa gatos ka pesos, may isa ka na automatic ka coupon. So isa ka coupon, magamit mo na ng valid POP sa code proof of purchase, isa na ka entry. Sa Alfred Pons sa Jewelry, your Diamond and Pearl House. So ito na problemahan kay may biyahe na. Pwede na kita katabok dito basta fully vaccinated na kita kag magsunod lang kita sa mga proseso. Kag siyempre, no, isa ka beser pa kung banig sang Panyawan, Luyag Dilaw plus Mangustin plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na ka entry. O kung Panyawan pa na ba plus garlic plus Makaboy Food Supplement Capsule, isa na ka entry. Matali din sa mga butika, bisan din ka lang diri sa sudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental. No, said Panyawan, basta Panyawan, manunggal. So isulod din na sa isa ka long size envelope, silyuhan sa maayo, no, sa balis karon sa likod sang sobre, isulat niyo kompleto nga pangalan, address, edad, contact number,
ang pangalan sa proof of purchase iyo sa gingamit no kag ti sa sugod buwas no week number 2 na ta sa pagpamaton sa inyong mga entries no so kay week number 1 ti na raffle na naton para sa draw naton sa palabuton yang adlaw sang Lunes pero magabot kita na Japon na everyday nagagabot kita meaning to say may ara na kita cut off dira no subong adlaw sang Sabado para sa week number 1 no so di pagkalipata butagan sa promo title ang 1-2 Panalo Part 20 promo sa Star FM kay Bombo Radio kay adreso sa Bombo Radio Bacolod. Inulog sa mga designated drop-off centers diri sa syudad sa Bacolod sa pila ka mga porsyon sa ato sa probinsya kag mismo diri sa studio sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod. So and then magahulat kita sa announcement no kay exciting sa ato sa nga promo no tutuod nga kasiyahan gid adlaw may tatlo ka magadaog sugod sa Nobyembre 1 Lunes no sa mapapremyo no so sa adlaw sa Lunes tugtog sa Biyernes so kabugusan mara kita sang 15 ka mga winners nga matagal sa mapapremyo tag sa kasimana so ining duration sa promo pito ini kasimana duration sa aton siri nga promo so 15 winners every week no for 7 weeks ti pila na no so makabaton sang papremyo no so 1,150 pesos ang premyo mabaton sang aton nga mga maswerte nga matagdaog so i-breakdown naton ina so may 500 pesos ka mga cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack 500 pesos ang cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack ang inyo sa nga mabaton no nga premyo so take note sa managulog sa mga entries hindi gid magbulag sa pagpamati kami anom ka mo ka oras no kaya tag na mo para sa pag-claim sa inyo nga premyo kag cash ina kag gift pack prices pagkatapos nga ma-announce sa inyo sa nga pangalan so sa tion nga hindi makabot ang winner sa nga oras magagabot kami liwat ihatag namon no sa masunod nga kung sa bag-o nga winner hindi ta na iya pag iton over sa masunod nga winner manang ginaklaro naton magabot kita liwat di kanugon dapat mamati gid para ti everybody happy no sa ato sa nga makauta at the same time sa ato sa nga mga kabombo so take note November 1 sugod na kita sa pagpanglawag sang aton nga mga daily winners kapag gabot sa aton nga mga daily winners no sa aton sa nga promo ang 1-2 Panalo Part 19 promo sa Bombo Radio o kon Part 20 no promo Bombo Radio kag Star FM. Sige, good luck sa tanan-tanante ang sekreto dira no the more entries you send the bigger chances of winning. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 31 minutos na nakaligan sa takna alas 7 no sa gabi naman sa ato sa ring palatuntunan. Pagpamati dira kay amigo ta no classmate ta no Vincent Itik Vincent Calde sa Barangay Lingkod sa Banwa sang Dingle Iloilo. Sir Alvin Malarayap no thank you good good eve Bombo Radio from Hines Alimudjan nagalantaw sa no tabok sang aton nga probinsya sa Panay. Thank you so much gid no for watching diri sa ato sa ringa pagparagad sa ato sa ringa palatuntunan. Magahatagan na kita sa pilak mapanumdom pabalik naton una to kwa no ang linya sa ato sa ringa director sang EOC na City Councilor M ang sa update sa pediatric vaccination kag ang pag-apilar paano naton apilar ning level 4 naton no sa National IATF kag sa DALG no alert level 4 ang Bacolod City kung COVID case ang paghahambalan pero nubo ng kaso ta magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Dari sa aton sa ringa pagpalagat sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa right time 45 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Dagang kabaragap mati dari sa aton sa ringa para tuntunan sa zona libre. Ako sa inyo agad Bombo Ponce Espino. Ano sa piya kalinya no, ang director sa Emergency Operations Center o kon EOC sang syudad, ang former city councilor no sang syudad sang Bacolod, no, si former councilor M. Ang no, para istoryahan ato pila ka mga concern sa diri ora ang pediatric vaccination kag ang apelasyon sang City of Bacolod sa pagpedalom sa alert level 4 kon pagbutang sa alert level 4 sang syudad sang Bacolod. We have a councilor or director M. Ang. Kasama may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod via Zoom kay sa Facebook naton. Upon mo subong gabi si Bombo Pons. Ayong gabi, Bombo Pons. Good evening. Good evening man sa tanan nga nagapamati subong sa imong program, Zona Libre, kag sa mga avid listeners sang Bombo Radio. Yes, salamat gid Councilor no sa siningan time. Siguro mauna kita, ma-update kita no sa aton nga gid pediatric vaccination launching naton yesterday. There is a Riverside Medical Center. So ano nang progress sa update? Pinakalatest nga update sa natabo kahapon, Councilor? Well, we had a successful launching, Bombo Pons, ang aton nga pediatric A3 nga priority group. Amo ni sila ang mga 12 to 17 years old naton nga mga kabataan nga may mga comorbidity. Kaga ginhiwat ang aton nga launching which was by the way region wide bilog nga Western Visayas. Gin-schedule ato sang Department of Health Regional Office, Region 6 Office. Kaga ang aton nga aton venue was Riverside College dira sa likod sang Riverside Medical Center. Out of sobra 800 naton nga nag-register registered naton nga mga kabataan nga with comorbidity, may ara kita nga na tigayon nga mabakunahan nga mga 266 ka kabataan aged 12 to 17. Actually ang aton nga target was only 100 pero damo sang mga ginikanan nga gusto nila mapabakunahan gid ang ila mga kabataan. Okay, so naglapo kita sa target no. So meaning to say, dira naton makita Councilor ang syempre ang madamo man gali nga mga kabataan, minors nga may luyag nga magbaton sang bakuna. Yes, Bombo Pons, especially ang mga kabataan nga may mga comorbidity kay mas vulnerable man sila nga malatnan or ma-infect sang COVID kung ang isa ka miyembro sang ila pamilya
ang may magpositibo, mas madali man sila kag they are also vulnerable nga anuhan sila sang COVID. Okay, oo. So, kung malantaw naton, ano ka lawig ang isa ka bata nga may comorbid nga mabakunahan, Councilor? Dasig lang, Bobo Pons. Actually, so may screening kita, may interview, and then of course may fill-upan ng mga forms, ang mga information nga importante na fill-upan sang adult companion, either mother or tatay or mga grandparents nga nagaupod sa bata. And then may interview, ginakuha ang mga papeles nga gina-require. Kung may comorbidity, kinanglan ka sang mag-present sang medical certificate. Yeah. And after that, kung kompleto na tanan, gina-check ang vital signs ng bata sang aton nga vaccine. Kag once nga kompleto na inatanan nga process, ma-proceed na dayon sa vaccination. So far, kahapon, very smooth, gid. Kag out of 266, wala gid kita sang adverse reactions or adverse effects nga naobserbahan, no? Ang tanan nga kabataan nga aton na bakunahan kahapon. Grabe, no? Grabing numbers ang pabakuna, no? So, inaya sa may mga comorbid, ayan pagikon i-open na gid naton abi sa common nga mga may edad nga mga kabataan 12 to 17 guro basi dagsaon man ang mga vaccination centers ta. Well, yeah, we are expecting magsugod kita sang ato na gid nga regular nga pediatric vaccination. Oo. In 12 to 17 pagasugurad ta sa November 3, and that is every day na. So sige na siya, lapit na 6,000 ang naka-register online. Kag we will also accommodate ang mga mag-walk-in naman niya as long as kumpleto sila sa requirements. We will accommodate them. Kag Bombo Pons, para sa aton pediatric vaccination, duha lang ka vaccination site anay ang aton nga available nga pwede makahatag sang pediatric vaccinations, no? Ang SMX kag Ayala. And at the same time, kung ang bata may comorbidity, dito kita gyapon niya sa Riverside. Kay ang guidelines sa aton sang DOH nga ang tanan nga mga pediatric A3 nga vaccination pagahiwaton sa hospital-based nga vaccination center, Bombo Pons, para hapos ang monitoring kag hapos ang referral. At least klaro ina, no? Councilor, no? But sa magsaling ka mga comorbids, anong mga common nga mabalatian tong hapon ang nagkadto to, Councilor? Ang kalabanan to may mga may autistic, may ara nga mga congenital heart disease, may mga allergies, may mga asthma, ang iban to nga mga bata may mga developmental problems, may mga developmental condition, Bombo Pons, ang kalabanan nga children with comorbidity nga na ato na bakunahan kahapon. Okay. So syempre full force na may supervision gid, no? Ang aton nga mayor sang sudad sa Bacolod, Mayor Bing diya kahapon. Yes, so since it was the launching, ang aton mayor, si Mayor Bing ang nagpanguna sa aton nga launching activity. May program kita nga gintambungan man sang aton partner, ang Riverside Medical Center, kung sa diin ang head sang ila pediatric department amo ang nag-attend dito. Kag ang OH was also represented, no? May ara kita representative halin sa DOH Region 6. Okay, no? So in general, so nangin successful ang pediatric vaccination nga launching kahapon, Councilor. Well, yes, it was very successful. Kag we are, namian man kita magpamati nga ang mga parents nga ato dito Bombo Pons. It is heartwarming nga mabatian mo nga gapasalamat ang mga ginikanan because finally may peace of mind sila nga ang kabataan nila are protected against COVID because may ara na sila vaccination. And by the way, ang ginhatag nga vaccine is only Pfizer. Kay ang may emergency use authorization pa lang nga ginhatag sa Philippine FDA
duwa pala ka vaccine brands, so Moderna and Pfizer. But since jutay lang aton nga available nga vaccine sa Moderna, ang ginagamit na subong para sa aton pediatric vaccinations amo ang Pfizer nga COVID vaccine. Okay, oo. So, by November 3, Pfizer minatan, hindi ta pagkulangon ibisang Pfizer vaccine naton? We still have enough bombopons, even if 100% sa nag-register naton ang mag-turnout, ang turnout naton kadto sa aton mga vaccination sa duwa ka vaccination centers, we will have enough supply of vaccines. Okay. Anyway, no, so bagay damo pa man ni siguro ang ipadala man sa national government diri sa aton, no. So sa Pfizer group basta dako ang volume naton diri, no, i-compare sa Moderna, no, Councilor? Yes, as of now dako ang aton stock sang Pfizer kag steady na ang aton supply sang vaccines coming from the national government, plus sige naman ang abot sang vaccines nga ginbakal ni Mayor Bing, in order ni Mayor Bing para sa taga Bacolod. So wala gi kita problema, bombopons, as far as ang supply sang vaccines are concerned. Ang ato na lang ginaproblemahan subong ang mga hindi magbabakuna, bombopons, nga mga kinahanglan pa ikumbensihon nga importante gid ang vaccination para sa aton tanan kita magiging safe kag makaresume na ang aton nga mga earning activities, no, mga livelihood activities naton, either ganegosyo ka, gatrabaho ka, makabalik na kita sa aton ginatawag nga new normal kung malabot na ang 70% nga vaccinated. As of now, actually naga-istorya to subong Bobopons, naga-meeting kami sa piyak nga Zoom, may meeting EOC upon sa kay Mayor Bing Leonardia kag kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran kay ginadiscuss pag naton kag ang aton subong nga vaccination numbers, no, nagalabot na kita 61% of nons of our target population nga at least vaccinated with at least one dose. So dali na lang, mga 9% na lang na kag kung malabo, kung mabakunahan sila sa ila second dose, kung fully vaccinated sila, basi malabot na gid na ang 70%. So kinanglan lang ta nga kada isa sa aton siguro kung magdala sang isa ta kakilala or paryente nga magpabakuna, we can reach herd immunity sooner than expected. Mas mayugid, no? Before the end of this year, no? Kabay pa. Kabay pa tani. Okay. Sige, anyway, lito naman kita, no? Director sa sa sining pabutang sa aton sa alert level 4, so may mga tikang kita like pag-apilar sa direkta NIATF or DILG pag kita nag-agi, Councilor? Yeah, mainit-init pa Bombopons pag wala kita mo na tapos na discuss sa nambal ko ongoing nga amon meeting. In fact, ginatawag man ko nila dito sa PIAC. Ang aton nga mayor, si Mayor Bing, nag-request for a downgrade from alert level 4 nga i-downgrade kita sa alert level 3 kay ipakita naton ang mga figures kag ang aton data nga hindi lang aton data sa EOC but even ang data mismo sang DOH nagapakita nga nagapanubo na ang aton cases, nagpanubo ang aton nga deaths, naganubo man ang aton nga healthcare utilization, ang healthcare capacity utilization nato nagnubo naman. Okay. So hopefully nga i-consider tani sang national IATF ang request ang aton mayor for a downgrade, Bombopons. So ano kunong ginbasihan nila to kay tiko sa kaso naton mas nubo pagid yung kaso naton niya compare sa province Ang ginabasihan gid nila Bombopons is the healthcare capacity utilization. Okay. So kag actually ini concern hindi lang sang Bacolod but other LGUs ang mga urban centers bala. Amo gini ang problema kay dira man nada kalabanan ang mga medical centers, ang mga dagko nga hospitals. So ang halin sa iban nga mga LGUs dira na gina-cater kay gina-accommodate. So nagasulod na siya sa capacity utilization
sang like for example in our case diri sa aton nga gasulod, pero actually kung tanawon mo, although mataas ang aton nga capacity utilization, 50% lang nada ang Bacolod nga mga pasyente, kay ang the other 50% ang katunga man sina halin sa mga nagakalain-lain nga mga banwa sa Negros Occidental nga diri nagapabulong sa Bacolod. So ang gagwa, puno ang aton nga mga hospital, kay tungod nga may ga-cater man ang mga hospital, di man sila kabalibad kung may taga-iban nga lugar, taga-iban nga banwa or syudad nga magkadto kag magpabulong kapin pa kung critical man sila or severe ang mga symptoms. So gina-justify ta na sa National IATF nga amo nang aton dilemma ya being the center or the capital, no, kag ari di sa aton ang kay tungod sentro kita, ari sa aton ang mga medical centers, ari ding mga hospitals. So nato magsaka ang cases sa province, damo man sila pasyente nga kinanglan hospitalization kag nagakadto diri sa Bacolod. So gasulod na siya sa aton nga numbers, gasulod na siya sa aton data. Although na-realize may isang NIATF nga hindi na siya dapat i-factor in sa sa aton nga risk classification. Ang problema kay ang ilang ang ginarason sa aton sang National IATF nga in reality ang aton capacity nubo na kung may ara kita additional cases. Bisan magambal di man na taga Negros, hindi ta man na mapagwa ang taga Negros para sudlan sa pasyente nga taga Bacolod. So ang gwa nubo gataas gid ang utilization percentage naton. And amo na ang natabo nga nabutang kita sa alert level 4. Balanta lang ni Bombo Pons kung i-consider nila ang request ni Mayor Bing nga i-downgrade kita into a lower alert level. Kay magsiling ka alert level 4, ang totoo ko amo ning pinakamataas nga level? Alert level 5 ang pinakamataas. Pero wala man sang naka-alert level 5 subong nga LGU sa bilog ng Pilipinas. Ang pinakataas subong ginhatag kumbaga sa mga grado, amo na ni pinakataas nga grado nga ginhatag kag there are only 4 LGUs nga apat lang, no, ang Aurora, Bacolod City, Negros Oriental kag Davao Occidental. Okay. Sa mga restrictions, mas damo gurong restrictions ang alert level 4? Yes, actually damo ang damo restrictions ang alert level 4 amo na ang try ta kun tani ginaibitar naton kaya ang gusto ta tani ang mga economic activities, ang mga employment activities dapat mapadayon na. Paano ta na makabalik na sa matamat normal kung diri ta mapangot sa alert level 4 naman? Amo na nga naga-coordinate kita sa national government, si Mayor Bing may ara nang padala nga formal request for a downgrade. So by tomorrow siguro mabalaan ta na antes tapos ang bulan, mabalaan ta na gid kung inabala pagatagaan nila sa pagtamod kag i-approve man nila o kung hindi. So dugay tanay man ni notice nga ti daw ka delayed man sa reaction sang national sa mga local situation councilor. Eksakto na siya Bombopons. Sang nagligad ang ika-second nga wave amo na ang natabo. Hindi man sila nag-react. Gani man sige lang ti anad naman tas na. Okay, hoping for the positive response ning mapa-downgrade lang into alert level 3 ano. Kabay pa? Kay para hindi maapektuhan na naman ang aton nga ang mga negosyante, ang aton mga nagatrabaho para hindi masyado ang impact na mapapanaog kita kag ma-downgrade ang aton nga alert level. Okay, sige. Anyway, with this, no, thank you gid sa kasakuon mo dira councilor sa sining nga time man para maka-update kita sa aton nga matag parliament. Good evening kag happy weekend sa imo. Happy weekend to everyone. Thank you man, Bombo Pons. Madamo nga salamat. God bless. Okay, salamat. So, Anay City Councilor, Director sa Emergency Operations Center, Ang. So, di sa mga kauturan nato, the same time sa ato sa rin nga mga kabomboda. Sa ring pinaka-latest nga update sa pediatric vaccination, the same time sa sining apilasyon sa
ang aton nga city government, no? So ti priskang nga balita man. Iti isang sample man subong nga gabi ng alkalde sa syudad sa Bacolod, headed by Mayor Evilio Bing Nardia kag Vice Mayor Elcid Faminaran, aton nga director sa EOC, no, si Anay City Councilor M. Ang. So take on alert level 4 sa mga restrictions per take damo ni. Bago ulit nag siling ibalik na sa 70% ang capacity sa masakyan sa pagkarga sa pasahero. No? So di ma-alert level 4 naman kita o nano. Kasi ang national government niya always late gina ya. Sa una nga nagatinbuo kaso tadi last last month September ti daway man kamo gagiho da. Bagay ang maka sa tutuligid labot tag 150 200 every day, no? Igo iya maggiho ang national government ang ATF, no? Nga ipadalom kita iya sa GCQHR. Pila na manog tapos ng Setyembre. No? So muna mala ako isa dapat mangin kuan ba aktibo sila sa ATF. Bagay ti anhon mo na ang gipamutang da mga ex-military, no? Retired generals napatani sa NITF composed of doctors inada. Ito mag-underestimate na mga giho man nila pero ti mas malam para mga retired general sa mga doktoraw. Ang concern naton subong sabahin sang aton ikayong lawas. Ti mayo kung sa patag tuod gira ini pero hindi na pwedeng mga retired general da. Dapat ipamutay na mga experts, mga doktor, graduate sa doktor, no? Mga physicians naton kay ti sila na nakaibalo. No? So ti waygid, no, nang gaigod gid nausi katama, no, ang NITF naton nga ti subong pangatsimpo mabutang pa sa alert level 4 lang tawan nyo blaho, no, ang kaso na karon di sa Bacolod nga nubo nga naganubo ti diri pa ibutang sa alert level 4 inano na iman dawat sinangguaw wala didto. Ti mga members sa NITF nang mga lipong man nga bangros. Natawan nyo kung ano mga epekto sila kung dayunon tagid ni ti manirado kita naman may mga border restriction naman kita, manirado kita sa mga negosyo ta. Why na ni subong level sang quarantine ang subong nga ginapagwa naman nila, no, alert naman kita mo lang arte Siling ko gani, bumbahi kami di pa paslak sang vaccine nga Pfizer bla para matapos na para ma-enjoy ta ng aton ni herd immunity nga makabalik na kita into normal. Hindi ipiton man nga ipiton para palawig kagati para mas dako pag ida makadi. Favorite subject ni ko sang college kamo kadi ay. 6 minutos sa kaligad sa taknang resolution di sa aton sa nga pagparagad sa paratuntunan Zona Libre. Nasam Sector Report ni Bombo Grace Lynn Lobaton ang pahayag ni Mayor Elias Celestina Garcia Yulo kay do hindi ko na mapasar ang ilang budget to before the end of this year kati kulang ang mga councilor, no, sang Moises Padilla ti may isa pa gito nagdugang nga councilor nga wanted man sa kaso nga rape nagkuan pagid nadugangan pagid ang kulang nila da, no, iban nga mga councilor nga daan may mga kaso nga murder ti nagsulurrender ni sila para la sa tinutuyo galing nga ma-file sila sang COC nila. So pero preso man sa Japon hindi man sila Japon maka-participate sa sesyon dira sa Banwa sang Moises Padilla sa dira, no, ang presiding officer, no, Vice Mayor sang Banwa sang Moises Padilla nga si Vice Mayor Ian Villaflor. Sekta, no, ang inipayag ni Mayor Yulo sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, sa report, please come in. Yes, Bombo Pons. So, regarding bala Bombo Pons, no, sa natabo ng mga circumstances dito sa Moises Padilla, no, ang aton sining alkalde nila, nga si Mayor Elal Yulo, ang inkwaan tas ang pahayag, kay as of the moment, may ara 5 ka mga officials, no, sang Moises Padilla ang absent na or hindi na bala present na sa nasambit nila nga tagsa-tagsa ka mga opisina Bomopons. So ang una gid rin, no, manumduman ta si Vice Mayor Ian Villaflor, no, ang na-detain kag may ara pagid 4 ka mga S members ang amuman detain man Bomopons, no, sa mga kaso nila sa murder, no, kag ang
ang iban, hindi ko pa maklaro kung ano nga kaso, but ang Tiyan mo lang na, murder na tanan? Sige. Kailangan na sila kabilog, pasakaan sang kaso na pagpatay to sa kay the late SB member Hulumar Hilario to, dalahig na sila da. So, ang ila kaso, muni murder sa pagpatay man sa isa anay ka counselor sa Moises Padilla Mapons. So, ang isa mo Pons, no, ang pinaka-latest amuning si Councilor Bangkayan, no, Fred Villaflor Bangkayan mo Pons, nga may kaso nga rape, no, kag subong wala siya kitaa kung diin ang iya sining nga location, kag sa latest nga balita halin sa Moises Padilla PNP, as of now wala pa gid siya kitaa mo Pons. So, ang problema dire sang Moises Padilla na hamper ni Bopons ang approval sa ilang annual budget na for 2022. So before na magkanto sa approval, may kuan pa na, may budget deliberation, may mga hearing pa na. Paano makahearing kay ay sa mga konsehal? Amo na Bopons ang problema, no, kag hindi ko madayon ang hearing kag ang approval kay kulang ang mabuto. Yes, according kay Mayor Ella Bumapons, nagsulat naman sila sa DILG, no, ginahulat na lang nila ang response, no, kung anong mahimo sini kay ang nabiling Bumapons nga mga councilor, according kay Mayor Ella Yulo, member, no? SB member na sila, no? Yes. SB member na sila. Anong ka mga SB members, ang isa mahimo na nga presiding officer. So, Bumapons, kundi si Vice Mayor Ian Villaflor ang wala sa opisina so ginbusla na siya sang SB member man mo Pons. So nagsaka man siya ang SB member. So Pons, problema gid kay syempre, no, budget na ning istoryahan, hindi man lang ang mga officials, no, sang Moises Padilla ang mapektuhan kundi ang mga pumuluyo. So ang alkalde sang nasambit nga Banwa ang nagahulat man subong sang response o kung pamaagi, no, para nga ang ilan sini nga budget hindi man mahamper o kung mag-delayed Bopons kay ang una gani nga pamangkot nila sang una kung may ara sang quorum ang session sang Moises Padilla klaro tamen na sang liga sa DLG to may ara man kuno. Bopons. So ang ila sini nga budget mo Pons may ara nga 214 million, no, para sa tuig 2022 nga amo ni aprobahan tani nila kaso kay problema limagid kabilog nga mga officials ang wala na nagapakita or wala na duty sa opisina Bobo. So ang mga may warrant ni pero nagsurrender naman sila Bombo Grace, no, preso detain nagdigaring sila so they are not allowed nga makaparticipate sa session. Okay. So subong kay virtual naman lang para nabi aling sa ambot si Senator Dilima kung nag-duway man siya participate, no, kay preso man siya, no. Yes, so kay sa mga Senate bill bla bla hindi man ma-count iya nga vote mo wala okay kay preso siya tensya mo, no. Pero pwede sila makapapasar sa mga resolusyon. So galing kay paano mo na ipasar kay kada sa presuhan, no. So mo na mga circumstances sa likod sina, no, Bombo Grace. So balik kita sa Moises Padilla magay tuod, no, paano na mano abing himuon sa DLG apon sila da sang councilor hindi man na pwede kay dapat ang elected nga councilor mo na ang ma-participate dira. Yes, Pons, kay ang mga councilors nga idaan mo na ang ga-approve sang mga proposals bala, no. So, kinahanglan kompleto sila pero ginapa sa kamot na lang sang alkalde sang Moises Padilla nga si Mayor Yulo ang ini nga problema sa DILG mo kung anong mahimo dire. Paano ni nga himuon nga maka-approve sang amo ni nga budget nila for 2022. So, Pons, pamatian ta ang pahayag sang alkalde sang Moises Padilla nga si Mayor Ella Yulo. At ano man ko siya, pumayat mo ako sa DILG. Hindi nakakuyo naman kami sa DILG. Wala kami mamimo. Maulati kami sa nilang na desisyon.
sa answer nila, ilang opinion. 5, kundi 5 lang ka members and then 1 presiding officer. So I don't know kung anong rulings ng DILG regarding sina. Kung if they are able to deliberate sang annual budget, allowed ba lang ang numbers nila, kung hindi. Kag kung ano, pila ang numbers ang kinahanglan to approve the annual budget since ang nalang ang nabilin na ang wala, ang na-detain si Vice Mayor Villaflor, si SB Plaza, SB Vincent Garcia, SB Morito Flores ang na-detain. Tapos ang on leave, on indefinite leave, kay may warrant of arrest na si SB Bangalo. 5 sila ang wala. So ang nabilin is 6 ka members. So yung isa masaka as presiding officer, 5 ka members. So depende sa DILG ang desisyon nila kung ano na. Ano yung mga course of action na pwede ma-obra. Kaya dugay man sila, di mag-desisyon, hopefully mauna ang desisyon nila before ang bail sa 4 nila ang ilan ni Vice kung 3 ka SB. Kabay pa nga tagaan isang kasanag ang tanan-tanan. Kaya ang problema sa annual budget, ang mapituhan ini, hindi lang ang kami nga hara sa gobyerno, sa gobra, kundi ang dakuusin nga apito sa tao, especially sa buong pandemic kita. Muna yung dako nga problema. So, I'm sure nga ma-resolve pa niya. Ara naman ang sulat sa DILG. Makahatag na sa opinion. I hope as soon as possible. Sige, no? So, kabay pa. Kay ti alang-alang man sa kuan mo, no? Sa mga pumuluyo dira kay every year dapat may mga budget kita ning napapasar Bobo Grace, no? Or else ma-enacted budget sila by 2022 January 1 kundi mapasar na. Yes, mo Pons kag nagagwagig nga piang no ang banwas ang Moises Padilla Subong. Naman matabo mo Pons ang alkalde nila nagligad ba kakasuman pero naklaro naman ang ngalan. So pagkatapos ito sa nga tuig nadamo naman mo Pons ang nagagwa nga mga pangalan amo ning ila mga officials mga sa kaso nga murder kag subong sa kaso naman nga rape. Sige. Anyway, thank you again, Bombo Grace. Yes, Pons, ini si Bombo Grace Lynn Lobaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Para sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minuto sa nakaligad sa taknang alas 8. Sa DILG na. Pero sa parliamentary procedure, dapat majority mo, 2/3 sa vote, no, ang mabutar sila para sa approval sa annual budget sa kami LGU, no, kag na sa city, municipality, kag sa province, kag sa Pungsod Pilipinas. Sa pamana komitikang panada ang DILG alang-alang man sa ginatawag nga public service or paghatag sa serbisyo sa mga pumunuyo, no, sa Moises Padilla anhon muna igin pang papanaugan sa warrant of arrest, no, ang ining mga councilor nga involvement, no, sa pagpatay sa anay councilor sa Moises Padilla. Detain sila subong no, mga kilala taman ini pero ano muna kung man iyan nagdesisyon hindi man kita karon ang krisis na nagkatabo sa banwa sang Moises Padilla. Magabalik kita pagkatapos lamang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port.
Siyempre, limpyohan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Na aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang.
Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa kahabit ang paghugas ng kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryohon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka ng kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon. Gabi. Nalay naton sa lingat siyempo. Sabay na kamo sa sponsor block time kag karon sa alas 9. Sa gabi ang bom ako ng Santos ng Rosario. After sa na, no? Alas 9, minjatog to blast diya sang bombohan na sa gabi. Sige, no? So happy weekend sa inyo tanan-tanan. Ngayon agad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa iyo po na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio